先月に引き続き夏ということで、本日も私たちは水着でお迎えしてます。懸念。さすがに水着が連続して続くと先生も飽きてしまうのではないでしょうか。そうなんですか、先生。力強い否定ですね。水着なんて何度でも着てくれても構わないですか？先生がそう言うなら一年中。アロナ先輩、さすがに一年中はやめましょう。ですよね。さて、というわけで今回の生放送も私たちのこの格好を見ての通り、夏にふさわしいたくさんの情報を用意しました。夏にふさわしい情報。どうかしましたか、アルナ先輩。せっかくだから夏にふさわしい情報予想しませんか？どんな夏らしい情報が来るか予想してワクワクしながら発表を待つんです。先生はどんな情報が来ると思いますか？なるほど。さすが先生、いい着眼点です。アロナ先輩はどう予想しますか？私はですね、かき氷食べ放題パーティーです。はい？夏といえばかき氷ですからね。きっと食べ放題イベントに違いありません。楽しみです。Oh my god. Muted. というわけで生放送のお時間となりました。先生、生放送楽しんでいってくださいね。生放送スタートです。Is the stream loud enough? 夏のブルアカライブホットホッタホッテストスペシャル。 Yeah? Okay, cool. さあ始まりました。皆さんこんばん I は。 didn't expect them to こ start の番組はです exactly ね、 at ヨースター 11. が送る学園×青春×物語が融合したスマホゲームアプリブルーアーカイブ、略してブルアカの公式番組でございます。本日はブルアカの 5.5 周年を記念いたしまして3番組生放送を行うブルーアーカイブ 5.5 周年生放送、これが本当の55ですをお届けしております。Okay, it might be the はい、という fact ことでね、 that この時間の進行を務めます、ブルアカ大 their 好き stream is 並びにですね、身長は louder than 篠原 me. 俊と同じ174センチ、年齢は篠原ココナ約4人分と、今まではねこれ言ってたんですけれども、なんと私先日ですね誕生日を迎えまして、今ですね Seeing a lot of sobbing in the chat. The sobs are really keeping us ちょうど going 4人分 here. になりました。ありがとうございます。おめでとう。ありがとうございます。まあね、これちょうど4人分って言えるのはこの1年限定だから、もう十分にこのちょうど4人分イヤーを楽しんでいきたいと思います。はい。 Do you think we'll get 現在 Kokona 前節のプロフィールこういう welfare, or is it too early? 最後までよろしくお願いします。 Are they gonna have to wait for the event rerun to do ありが that? とうございます。さあ皆様、いよいよですね、最後の番組夏のブルアカライブホットホッターホッテストスペシャルのお時間がやってまいりました。ここまでの2番組も大変ね盛り上がりましたし、皆さんもたくさんね盛り上げていただいておりましたが、さらにですねここからはそれ以上の盛り上がりをちょっと期待して、もう一緒にね一丸となってこのブルアカライブ最後まで盛り上げていただければと思います。はい、ということで、ここなんと今回もたくさん rerun の最新情報をご用意しておりますので、最後まで一緒にハーフアニバを楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。さあそれではこの時間のゲストの方々を紹介していきたいと思います。 Hopefully we get Professor Nia Nia. Always bet on Professor Nia Nia. ミオ役の花岩香菜さ Is ん。 this your first time watching students live? 先生、5.5周年おめでとうございます。 Please don't tell me it better not be Wild Hunt Alts, man. That's kind of crazy. They just came out. 嬉しいです。これからも一緒にいてくださいね。はーい、先生の皆さんこんばんは。先ほどぶりです。宮役花岩香菜です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。続きましてゲヘナ学園 You think it's gonna be Yukata? Is that what they're called? Yukata alts? 先生、5.5周年 The summer festival kind of dress they wear? I think that'd be sick. 先
if we got alts like that. I know it's kind of similar to the New Year alts, 尽くしますから。 but I feel like Yukatas are cooler than New Year alts. いいですか。 The New Year alts are kind of like bulky, you know? はい、5.5周年おめでとうございます。 I like how sleek the yukatas look. 一番組が無事に終わってほっとしてますんで。 I didn't answer your question, sorry. This is not my first time watching students reveal live. はい、続きましては、ゲヘナ I've 学 watched a few of them 園パ now. ンデモニウムソサイティ所属千秋役の菅野舞さん。 I'm somehow also feeling the Gehenna one. 5.5周年おめでとうございます。 It has to be Pandemonium, 特ダネの予 right? 感がして本宮千秋ブルアカライブに来ちゃいました。終わったら写真撮影のご協力お願いしますね。先生、はじめまして。本宮千秋役菅野舞です。 5.5 周年おめでとうございます。初めてのブルアカ公式生放送出演でドキドキしておりますが、皆様と楽しくお祝いできたらと思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします。続きまして、僕と同じブルアカ大好き声優の高塚智人さん。千夏、さっきはごめん。俺には千夏しかいないよ。 Eh? これからもよろしくお願いします。 Mail on stream? 自己紹介っていうかね、懺悔。Man, I can't believe I started the stream late. That annoys me so much. I was shaving. I don't know why I thought it was so important to shave for this. なんか変な空気になって In case rare Yuka swimsuit reveal, I had to be prepared, you know? 一応ね、終わりましたよ、坂巻さんみたいな感じで Oh こ my っち God なんか見られたけど。ちょっと皆さんの反応見とこうと思って。困りました。綺麗に引かれておりましてありがとうございます。はい、お願いします。最後に Still ブルア like カ大好き声優のもう hairs. 一人、市木光弘さん。はい、皆さんこんばんは。 Jesus Christ. 先日 This is scuffed. Why is this is 僕もブルアカやってみたいと言われ、どうすることもできなかった least scuffed KubeShark stream. よろしくお願いします。はい、お願いします。やらせてあげてくださいよ。健全なゲームだから大丈夫。 EA Season 2? いやー、待たれよ。 That would be a wild い announcement. やみんなはどうする？ Would they どうする？ would they announce something like that at the end of the stream? Or would they save it for the would they do it kinda at the start? その子はダメだよって言ってた。千夏の動画を減らそうとするな。 When KubeShark swimsuit? そこはじゃあ Technically already happened. I've already worn a swimsuit. 本日は My 以上のメンバー swimsuit で alt when I お届け pulled して for いただき Hina ま and す。よろしくお願い Yori. します。お願いします。はい、さてまずはお約束ブルーアーカイブについてご説明していきましょう。 It's 3 a.m. ブルーアーカイ here. ブとはヨースターが送る学園×青春×物語 Blue Archive 2. さまざまな学園に通う少女たちが織り Stella 成す Sora ポップなストーリーの EOS 見た目 incoming. そしてフル 3D で描かれる次世代ビジュアルのタクティカルバトルが特徴のキャラクター RPG です。プレイヤーが先生となり個性 What's in the 豊かな bottle? 物語が It's 展開さ water, れる but it's a そんな milk ゲームとなって bottle. おり It's ます like an old はい、 milk それではま bottle. ずはプレゼントキャンペーンのお知らせを花岩さん I から mean, お願い it's します。 Yuka's sweat. はい、こちらをご覧ください。ブルーアーカイブ 5.5 周年生放送の実施を記念して Are you 抽選で feeling 10名 better 様 after に yesterday's 5.5 周 disaster? 年 No. 記念イラストアクリルスタンドをプレ I'm ゼント never します。 mentally 参 recovering 加 from 方法 that. はブルーアーカイブ公式 X アカウントをフォローの上、今回の生放送開始ポストをリポストするだけです。ぜひリポストよろしくお Some 願いし say ます。 milk. I prefer my milk straight from the source. 各番組ごとにご応募いただいた方の中から抽選で1名様に Let's go! I love merch. I love merch that I can never purchase because it's regional. 参加方法はブルーアーカイブ公式 X アカウントをフォローの上、各番組ごとに発表されるハッシュタグをつけてポストを投稿するだけです。 We all love また 4 hours 放 of 送 merch の画面 shilling. に先生のコメントが Merch that we 表 can't 示される buy. かも。 I really wanted to buy. I remember they came out with the Arona tie. Man, I was actually gonna buy the Arona tie, and I had the website bookmarked, and I was checking it every なる day, ほど。これ全部タイトル入れちゃうと溢れちゃうのかな。 and it never went up, and I was like, ま oh, あでも it's probably わ regional. かりやすいからね。はい。 If I ever get sponsored by Blue Archive, I'm gonna ask them to pay me in merch instead of money. 公式 X アカウントのフォローが必要となりますのでご注意ください。ぜひね。 I love merch that I can buy. Look at this guy, always flexing in my stream. Oh, I got Norman 110 pull. Oh, I live in Japan and I can buy merch. Mods, take him away. Take him away, mods. 素晴らしい、ありがとうございます。三段活用来たってねコメントもいただいておりますけれども。はい。
For me, it was the 3D concert from a few weeks back that you needed JP phone number to buy. おめでとうございます。早いね。さあこの前ね5周年お祝いしたと思ったらもうあっという間に 5.5 周年なん I です keep turning this down. I'll turn it back up when they actually like初登場の start to reveal 舞 characters. ちゃんはいよろしくお願いしますよろしくお願いします。ちょっとなんかもうすでに千秋っ I'm gonna ぽさもなんか kidnap you. 感じられるんですけれどもなんか Can I buy it from the YoStar store overseas? I don't think so. 溢れ出てる感じもしますけれども I was checking the Blue Archive merch store and I had the YoStar store bookmarked. I was checking like both of them daily. 声声 Hello, 2K Itama? Or 2 Kitama? でね少しねお時間もらってちょっとまいちゃん There's から exclusive art 話を聞きたいんですけ for れども merch. That's why I'm exciting for them. 千秋の魅力ってのは何なのかなというところをちょっと聞きたいなと思って。 Akira and Professor Nia や Nia. っぱり最初のキャラデザの印象 Has I feel like Akira hasn't appeared very often. I kind of remember maybe her being in one storyline, one event. でも喋り出すと実は明るく元気でポジティブで、もう誰でも仲良くなれちゃうような、コミュ強というか陽キャというか、キラキラな女の子なのでそこが You 魅力 ever really 的 want ですし something? 個人的に VPN は to こう Japan, hire a グイ local グイ来 PO. てあれ I did that for my Gwen plush actually. I bought it from America using a PO service 巻き込んじゃう or like an overseas address service. そんな子です And I've been thinking about getting a あれでもよく見たら他の先生他のやつにも VPN recently, so maybe. 思っちゃうかもしれないね。 If they ever release like a Yuka and Hina perfume, 100% I'm gonna do that. I do not care how much it's gonna cost me. 弾けてるよね。そうですねあー元気ですはい、ありがとうございます。菅野舞ちゃんは、同じ声優事務所なんですよ。僕と高塚君と市木君とね。なので、まあそういう意味でもね。 Yuka thigh pillow merch. 先輩お世話になりますすいません I was looking at a Yuka Daki, I'm not gonna は lie. いありがとうございま But す。 they're so 続いて expensive. 先ほどの先生、私たちにもお時間いただけますか。特殊交易部 Yuka smell. Imagine the smell that accumulates between her thighs. 初登場でございますけれども。 You know when someone passes out and they put an ammonia under their nose to wake them up? 私も緊張してたんですけど、でそ That's what they would do with me. They would like have a bottle of Yuka's sweat ready to go. Wake me up from a coma. 10k subs special Yuka Daki. I made a 10k video. It's why I haven't posted in like a week because I'm editing it. I'm hoping it'll be done tomorrow. It's gonna be so fucking long though. I think it's gonna be like at least half an hour. And it's just me talking. So don't get your hopes up. Put the Yuka perfume onto the Yuka Daki. True. And then Yuka on a whole when. ね、なんだかんだもあっという間に経っちゃったね。2時間。そうですね。ちゃんとプログラム通りに進んだのは本当に成長した。 I feel like they couldn't. I don't think they could release Akira without Nia Nia, right? I feel like they're both equally like really like NPC jailed. Holy viewers! Oh my God, we have 64 viewers. Jesus. It's like triple the most I've ever had. Concurrent viewers at least. はい、ぜひね最後までお見逃しなくでございます。はい、それでは最初のコーナー行ってみましょう。じゃあ花岩さんタイトルコールお願いします。はい、ゲーム外最新情報パート1。はい。さあまずは I don't know what they're talking about. 最新情報からお届けしていきます。じゃあそのまま花岩さんから紹介お願いします。はい、ではスライドお願いします。 Yukino and free pulls. コミックマーケット108にヨースターのブースが出店します。開催日は2026年8月15日土曜日、16日日曜日の2日間。場所は東京ビッグサイト西3ホール。 Every swimsuit would go crazy. This is a nice swimsuit, and I like the hat. こちらは総勢 Canoe's one is quite good too. イラストを使用し
したグッズが各 Yuka's one. Ugh. I need this. This is such a good swimsuit alt for Yuka. Holy, I need this so bad. 史上最大サイズの物販ブースとなっております。また通販限定のグッズ販売もございます。 This swimsuit Mika one is actually quite nice. 特設サイトをご確認ください。They're honestly, they're all really good. 物販ブースめっちゃ気になるんですけど。見てみたい。大きいんだ。ミオもちゃんといるね。 Why is Kazusa like this? Otogi? Actually true? Otogi pits? いやー、壮観ですね。ずらっと並びますと。はい。ありがとうございます。じゃあ次の情報をエリちゃんお願いします。 I like the swimsuits where they're like wearing pants and the swimsuits underneath it. I don't know why. There's something particularly erotic about when they try to cover the swimsuit. It actually just makes it worse, you know? 背筋を伸ばして青春アンサンブルボリューム18収録曲笑顔お祭りわっしょいの配信が決定しました。配信はですね、明日2026 Thank you, Nooposaurus, for the sub. And that reminds me, forgot to turn on my いや alerts. もう配信来ますか。嬉しい。ありがとうございます。 I always do this. 改めてね、まあちょっとこの楽曲の魅力とか聞き Thank you. なんかを聞きたいなと思うんですけれども、どうですか。いややっぱはるかのね。 I was not built for this streaming stuff. This is so scuffed. その一雫にってもう本当歌詞通り Can you translate for us? Sure, man. 歌ってはるからしいこう幸せな気持ちになれる歌詞なので、ぜひみんなよりねはるかのこと大好きになれる曲だと思うので、カラオケでぜひ歌っていただければなと思ってます。 She basically just said, ね、はい、ありがとうございます。はい。はい。この情報高塚くんお願いします。はい、こちらすでに発表がありました通り、ローソンキャンペーンの開催が決定しております。 Mika's swimsuit better than her actual one? 詳しい情報をご紹介いたします。まずは Mika's swimsuit alt has really grown on me. 開催期間は2026年。 But I actually, yeah, I do actually, I feel like there's probably a better version out there. To be honest. I don't know why. I don't know what it is. Because I don't know. どうぞ。 It's not bad though. I really like it. 渚、せいや、ミカ、アイリ、カズサ、ナツ、ヨシミ、トリニティ総合学院の7人がキキ先生の書き下ろしイラストで登場です。Personal favorite is Eri. ね、めちゃくちゃ透き通ってる感じがしていいです。しかも夏らしいちゃんと。I like One Piece's め actually. ちゃくちゃ可愛いですけれどもね。One Piece! はい、では続いてキャンペーン内容をご紹介いたします。対象の商品を3点購入すると Kazusa and Yoshi pits out in the open ファイルが1枚もらえるキャンペーンを開催します。 for the taking, クリア for ファ the イルは licking. 全8種類。キャンペーン開催期間は2026年8月4日火曜日から8月17日月曜日までとなっております。ただし景品がなくなり次第 They always moan every time they see something kawaii. はい、さらにこちら書き下ろしイラストを使用したグッズの販売が決定でございます。 One Piece is real! すげえ、マルフェの紅茶セット。 You considered using proxy service? You mean Bell from Xenozone Zero? I have considered that actually. お取り扱いとなり、エリアによっては発売時期が異なる場合もございますので、あらかじめご了承ください。 I feel like if I used a VPN to buy stuff from the JP store, I'd actually be broke. Like, I already make some questionable decisions with purchasing, like my Miku mousepad. I don't know if I'd control myself if I had access to the Blue Archive merch. Just buy a house in Japan, so true. 夏すぎますね。まあ確かに本当に必要な今ね暑さになってきておりますけど。実用性ある。ペルチェデバイス付き。かっこいいですね。どっかのボタンを押すと変身できるのかな。新機能じゃない。ペルチェデバイス。 Ventilated vest? はい、すみません。 Is that what it is? 続いてはこちらです。ドン。はい、こちらのグッズ Cup? Steel cup? Fellas, what are we doing with the steel cup? Hell nah. 通販も予定しております。嬉しい。嬉しいですね。さらにこちらまだある。はい。めちゃくちゃ可愛い。
アットロッピー Fumo. HMV オンライン限定グッズの販売も決定です。 They should sell a bulletproof vest. Was? Drink protein, make a nice tea. Wholesome answers. No way. From the Blue Archive community, I don't believe it. We're up to 78 viewers. What the freak? What's going on? I bought Choco Punies through a proxy for only twice the price. はい5月に開催されたブルアカミュージック 3D ライブで登場した I really like this Momoy alt actually. 受注期間は2026年 Tennis Yuka. We need all the Yuka alts, I won't lie. We need more. We do not have enough. こちらも圧巻の The Nomers. 28種類でございますからね。はい、その他ローソンプリントの実施も予定しておりますので続報をお楽しみに。キャンペーンに関する詳しい情報は7月 Yuka Bride. 月曜日に公開されるローソンの I wonder, I bet if the game goes on long enough, eventually they will do something like that. I mean, Uma Musume did it. There's no reason Blue Archive wouldn't. 作業服結構コメントでも盛り上がってたよ。あ、本当ですか？何それみたいな。これグッズで空調服が腐って、これグッズできるんだこれ。ちょっとだから現場作業してる方もたまたまこう。I assume by the background it is going to be something summer related, right? 店で先行販売され So るから。 probably swimsuits? 現場作業されてる方が。 But we didn't really. これいいじゃん。 We've been getting Neru and. 暑かった、欲しかったんだよ。全然ね。 Why can't I think of the blonde girl's name? 使えるというかね。面白い。 Asuna. We've been getting Neru and Asuna alts, or shorts. 見られてね。 So it's hardly C and C. いいですね。足元見えてましたよ。足元見えてたからやっぱ注目しちゃったよね。靴下ソムリエ。あれ靴下履いてたらいいんですよね。靴下ソムリエですもんね。 There's a JP poster on YouTube who leaves a comment under every video on the official channel featuring Yuka, Let's Get Married. Base. I need them to release Kiki as a playable student. I could see that happening. I feel like they would definitely do that as well eventually. 番組ではない。後輩どうした後輩後輩カンナさんは大受けでしたけど、花代さんはちょっと苦笑い。花代はまだ順応しきれてない。 Imagine if we got Swimsuit Ibuki or Shupogekis. Swimsuit Ibuki is not out the picture. It actually isn't. Because Pandemonium don't have any alts. じゃあ次の情報、まいちゃんお願いします。はい、ではスライドお願いします。はい、オーダーメイド印鑑通販店イタリ What's this, アンド food? コラボアイテムの販売が決定しました。開催期間は2026年8月3日月曜日17時から8月31日月曜日17時まで。 Shanghai event is more like a pre-summer event. This is the main summer. I always forget, in my mind, summer is like May, June, July. Because, oh, there's stamps? May, June, July are like the summer months. Whereas like everyone and Americans love being, like they love saying, okay guys, it's July, summer's starting now. And it's like, what? Summer ends next month, brother. Why do you mean it's just starting now? So I guess it's entirely possible. If it's swimsuits, 100% it's gotta be Pandemonium. Why is May summer? Because like that's just, those are the seasons. February, March, April is spring. May, June, July is summer. I know people like to do this thing where it's like the average of the 3 hottest months. That's summer. I think that's so weird because it changes that, like then it just changes every year. Plus the longest day of the year is in June. So why would the 21st of June not be the middle of summer? Think about it. Let that sink in. Anime summer season is July, September, so I use this.
I actually need to start watching anime again. Every time someone brings up anime, I say that, but I really do. 推しアピールぜひぜひ皆さんしてみてください。 Me, it's shifted 1 month forward. コラボ特設ページやイタインドの公式 X をご確認ください。はい、ありがとうございます。 What? じゃあ次はね、一木くんお願いします。はい、ではスライドお願いします。 Wait, the longest アニメをコンセプトに Summer is shifted 1 month forward, or the longest day of the year is shifted 1 month forward? コラボグッズ第3弾の販売が決定しました。 What was the last thing you watched? こちら受注期間 I actually don't know. 2026年8月17日月曜日16時から9月14日 What was the last thing I watched? 12時までです。販売場所はスーパーグルーピーズの公式ホームページとアニメイト通販 It must have been like 2 years ago. Hold on, I'm gonna pull up my anime list, ご紹介いたします。 which I have on a Word document instead of like an official website. とスバルうん。の5人でございますね。おしゃ。はいね、やっぱ使いやすそうだね。かっこいいやっぱり。 I don't even know where. Oh, here we go. こちらが長財布ご What was the last thing I watched? うん。なっております。皆さんぜひゲットしてください。はい、ありがとうございます。いいね、なんかエンブレムがね、うっすら見えるのがいいよね。 I think it was actually はい。じゃあ Oregairu じゃあお願いします。はい、ではスライドお願いします。ブルーアーカイブと ASMR を聞くことに特化したワイヤレスイヤホン ZE。 Oh wait, I have the dates. Oh my god, I put the dates next to them. の販売が決定しました。 2023 Azumanga Daioh I watched in November of 2023. I think that actually yeah, it might have been Azumanga Daioh. What a great anime to like have be my last. You know, maybe I should just end it there. Okay, it was Azumanga Daioh, and it was a banger. Oregairu so peak. I mean, it was a great anime. I don't like how it ended though. I feel like it ended weirdly. And Best Girl didn't win. So, I think you need to watch Monogatari. I have it on my list. My list is 325 animes long. I stopped watching anime at the end of 2023, but I keep updating my anime list anytime I see something good. すごい気になりますよね。 T セットも脇にちらっと映ってる。そうなんですよ。チラ見えしてるから。あとなんかお洋服も。 What are they, earphones? ね、 IEMs? 背上げみたいな。短パンだね。短パンだ。だって肌色が見える。そう、ちらっと見える。 Why'd you stop? そうだそうだ。 For me, anime was like a treat. It was like a really nice, like I liked watching anime. And you know when you finish a really good one and you have that kind of empty feeling? And like a lot of people will just jump straight into another anime to fill that feeling, fill that void. I would never do that. So I would like give it a month or two after I finished a really good anime before I watched another one. And then it just kind of ended up happening that I kept waiting. I don't know. I kept putting it off. I feel like I shouldn't be watching anime if I like could be editing a video or something. Watch reactions after I finish good anime. I found this channel, like this really small channel that used to make really good Toradora videos after I finished Toradora. Oh man. はい、ZOZO タウンコラボ第2弾の開催が決定しました。受注期間は2026年。I think one of the worst post-anime depressions I ever had was Toradora. That was such a good anime. 19分までとなります。それではまずはこちらも今回のコラボのために書き下ろされたイラストを公開します。どうぞ。Holy. なんかいろんなところにみんなが反応してる気がする。いや1個しか。いや、ね、高塚君はまた。ひな、あこ、いよりちなみに風紀委員会の4人が西橋空先生の書き下ろしイラストで登場です。どういうことですか。この着てる服が販売される。 That's sick actually. I really like those. これ守
あ、これ着るか。あ、これ着るか。あれどういう形状の服なの？ She's so pale. I don't know, is it just because she's standing next to Iori and the rest of them? She's so pale. あ、そういうことか。横以外も開けすぎでしょ。 Incredible belly button on Akko, by the way. 違います。あ、違うの。 Like, we already know Iora's very lickable, but that's actually a pretty good belly button showing from Akko. はい、こちらのね、商品でございますけれども、本日ご紹介したアイテムは販売されるものの一部となります。そうなの。じゃあ、 Is that even called a swimsuit? I don't think these are quite the swimsuit alts yet. 可能性がある。すみません。新たなユニフォームが。その他のグッズなどコラボに関する詳細は ZOZO タウンの公式 X などで後日公開予定となりますので、どうかお楽しみにお待ちください。 Yakuza merch. いやでももしねあったとしても、ああいうの多分ね数作らないと思うから、一個一個めっちゃ高いと思う。確かになる。そう。確かに。でもめっちゃおしゃれで普通に使える。こっちねすごい着やすそう。リバーシブルのやつかっこいい。リバーシブルいいね。確かに。素敵にちょうですもんね。ロンドンポーチだけどかっこいい。気になるのある。なんかはい。 82 viewers. Oh my god. I need to close the viewer count because I'm getting performance anxiety. It's actually, it feels like I'm streaming. I've said this before when I stream Blue Archive. It feels like I'm streaming to a different audience when I do Blue Archive streams. So I'm like not used to it. ワイドっぽそうな感じ。 Smelly Fubuki socks? I don't know what he means by that, but I agree. はい、感満載でございます。黒赤。はい、ありがとうございます。じゃあ次の情報まいちゃんお願いします。はい、ではスライドお願いします。はい、ビッグカメラとのコラボ、ブルーアーカイブ×ビッグカメラグッズフェア、先生の快適生活応援団の開催が決定しました。 What? 快適生活。開催カメラ2026年8月7日金曜日から8月23日日曜日まで、販売場所はビッグカメラの一部対象店舗と通販サイトビッグカメラ .com になります。それではまずはこちらも今回のキャンペーンのために Thank you, イラ Oko. ストを大公開します。 Thank you. Thank you. はい、かわいい。千尋、ルミ、千秋、カノエ、サキ、アツコの珍しい組み合わせの Housewife Saki doing the vacuuming. 姿で登場しております。こちらのイラストは東暮先生にご担当いただきました。ありがとうございます。マジでなんか珍しいね。そうですよね。柄でね。だし、まいちゃん千秋がいますね。カメラ。そうなんですよ。やっぱり千秋といえばカメラじゃないですか。 I cannot read that カメラ message. 持ち歩いてるので、ビッグカメラコラボ快適じゃないですか。カメラつながりでね。そうですよ。そうだそうだ。てかビッグカメラすごいね。ビッグカメラとビッグカメラさんとコラボ。そうですよ。 There's a stark difference between what I'm seeing in the Twitch chat and what I'm seeing in the YouTube chat. Holy Christ. 続いてコラボグッズの一部ご紹介したいと思います。こちらです。 Who is Chi-chan? She really had the most just plain outfit out of all of them. さっきの表情がめちゃくちゃ可愛いです。 She is kind of forgotten, actually, I won't lie. あ、そうそうそう。 Chihiro? パチとかもそうですけども、やって。ぜひぜひビッグカメラご来店ください。 But like, she's just kind of a plain character. I don't know. I kind of feel bad for anyone that must have her as a waifu, but like, she is just kind of like there. She kind of just exists in Blue Archive. 出てきたかなんか。これ出てるよね。千秋見てる。見てるよ。見てるよ。 Who's more oppressed, Chihiro or Shimiko? はい、じゃあ次の情報エリちゃんお願いします。はい、ではスライドお願いします。 I would say before Shimiko got her alt art, it was Shimiko, because nobody even knew Shimiko's name. Whereas like Chihiro is forgotten, but people still kind of remember her name, you know? But now I feel like they're on level playing fields.
Ooh. Holy Mutsuki pits. 書き下ろしイラストで登場です。トム・エロイのいません Man, this is great. Mutsuki's one is great. Oh my god. The glasses, the shorts, with the lines peeking out over it. Oh my goodness gracious. Iru's one is really nice too, actually. I like this vibe. I don't like this one. I don't like Kayoko's one. It's kind of weird. それがあることによってね。でも中も中も相当だよ。そうそうそう。 Haruka's one is nice. You can see like her top doesn't go down to her mid, so you'll be able to see her belly button. これカヨコが選んだの。これはなんかすごい興奮。なんか一番端の青い人すごい興奮してる。選んだんですかね。どう思います？選んでんのかな。でも It almost looks like Kayoko's wearing a dress. ますよね。ニヤニヤしながら準備しそう。 The shorts and peeking panties make me cream. And the little thing around the leg too. ムツキもあのサングラスしそう。わ本当。めちゃくちゃ夏100 mini Butchkis. 水鉄砲でかすぎんだろ。 500 Butchkis. とっても最高でございます。それではね、続いてコラボグッズの一部もご紹介しましょう。こちら。Oh my god, we have 94. We could actually get to 100 viewers. That's crazy. And we haven't even gotten to the character reveals yet. 相当でかそうだな。そうツタヤコラボ前僕レイさんの持ってるんですけど、本当に大きいアクスタなんで。めっちゃ大きいですよね。そう。これはいいですよ。どんぐらいありますか？あれと同じ大きさっていやどうなんですかね。公式で販売されてるヨースターのアクスタよりも大きいから。101 on YouTube now. 飾りがいがありますね。 Already 104. For me, it says 98. It's edging me. 今回のがどれぐらいの大きさかはちょっとわかんないけど、前のを参考にするならそのぐらい大きかったよっていう。 I can't remember. Like the most concurrent I've ever had is probably like 20. I remember someone rated me before and I had over 100, but it like quickly dipped back below. 100 concurrent is crazy. なんでそんな I don't get Kayoko's fit. You know what? Showing the full body, it looks a bit better because you can see how short the thing she's wearing is. You know, it's not like a full body thing. It is kind of weird. 匂わせしちゃった。匂わせしちゃった。匂わせじゃない。早くやめてちょっと。 If it was a two-piece, maybe? Like if it... Maybe if the bottom part was longer, but like they were two separate pieces, and it showed some belly button action, maybe that would look a little more swimsuity. It is kind of weird. It's like she's just wearing a sheer dress. Yeah, look, the black and white versions, this literally just looks like she's wearing a dress. Because you can't even see what's underneath. そういつもと打って変わってちょっと墨絵になるとおしゃれな感じが増しますよね。和テイストだしね、やっぱり。 Mr. Q, please don't forget us when you become the next Asmonbald. I know I shower once a month, but I don't think I could actually compete with the stink of Asmongold, to be honest. Supporting bot Twitch and YouTube? I haven't seen any bot comments yet, actually. Usually I get like 1 or 2 per stream. Cube Sensei, why do you look like Sensei if he were an even bigger Hebephile? What the fuck is a Hebephile? What is that? Might have dragged a few in here from BAJP stream when I said I'll be watching your stream. Every now and again I get Japanese comments on my Blue Archive videos, and I always remember one of them. Like, I didn't understand it, and then when I translated it, it was like, I like this guy's videos, even if it will take years to get to the finale, or something like that. I don't know. I thought it was kind of funny. And then I don't know if I should reply to them, because I can't speak Japanese. And I don't want to, like, use Google Translate to reply to them.
計20人の生徒のイラストがあります。はいということでまずはこちらお願いします。うわめちゃくちゃいいですね。鹿島アントラーズ。Oh man, I love this is a sick hairstyle on Yuka. あれ It looks like why can't I think of the is it Sword Art Online? カットで時を戻そうか。時を戻そういける。あれじゃあ、こっち。はいじゃあ改めて鹿島アントラーズイロハ東京ヴェルディミオリッセル神戸ネル Kisaki's one is really cute. I like Iroha's hairstyle is cool 先生にご担当いただき as well. さあもうトップバッターでね。 Mio and Neru are kind of like samey. They're the same hairstyle. リボンの色が白なんですけど Honestly, you know what? That's my favorite part about alts is like seeing the different hairstyles. ことないです。 I don't know why. めちゃめちゃ可愛いです。込まれてるおしゃれですね。なんか編み込んでんのもいいね、リボンをね。そうですね。いいよね。いや、それぞれなんかいいな。ちょっとなんかもうこれマジでさ、それぞれ一キャラ一キャラじっくりとって話したいレベルの発表だよこれ。そうです。これがだって20人いるんですもんね。そうなんだけどちょっとね時間もあるからそれぞれ触れたいのは山々なんですが。20人いるので次に行かせていただきます。はい、続いてはこちらです。はい。うわ、初めて見たすげえ。 Oh, they accidentally showed this one first. はい、横浜 F マリノスシロコ、名古屋グランパスマキ、ガンバ大阪優香、ファジアーノ岡山高根となっております。はい、こちらは Gamba? 先生にご担当いただきました。 No way. Gamba propaganda? Gambling propaganda? 白く応援してる感ありますね。ポーズと表情と。高根はちっちゃいバッグをかけてるよね。本当だ。うんあ、本当だ。かけてますね。細かい。可愛い方。はい、では次の書き下ろしイラストを見てみましょう。次はこちら Oh, で that す。 was Man United Maki. 浦和レッズある川崎フロンターレ知性清水エスパルスマリー These are good actually. All of these are good. 京都サンガ FC ワカモです。こちらはゆうすけ先生にご担当いただきました。今 Except Whack-A-Mole. 嬉しいって声が漏れてる。 We, yes, we hate Whack-A-Mole. そうか。より嬉しい。素敵ですね。でね、これちょっと一個ここだけ突っ込みたいのが浦和レッズは The team who wins will get to violate Sensei's right for a whole week. 名前的にはね。これみんな多分見てる先生も思ってることなのでちょっと代表して突っ込ませていただきます。ありがとうございます。様でも素敵じゃない。素敵ですね。はい。はい。はい、では次のイラスト。 We, as in you, Anan, and me, hate Whack-A-Mole. Reeser! Look at Reeser. Oh my god. 坂本さんセレクト。ね、これ僕が選んだかなこれ。そんな権限が。 This is like Maki's hairstyle. Maki's original hairstyle. ユナイテッド千葉青葉柏レイソル星野 This is so. Risa is so peak. V ファーレン長崎ひなの書き下ろし As much as I like Hina, actually, I think Risa is my favorite one here. 星蔵先生。坂巻さんどうですか。いやもうみんないい。 What's that anime with the red girl with the space buns that kind of looks like Maki? That's what she's reminding me of. Brazilian Aoba? ポニーなのもいいし、タオルをこう肩にねかけてるのもいいし、ひなもひなで可愛いな。靴下は見えてないですけどね。全身見たいね。イラストは。 Yuri? I think that is actually it. Because I remember it because there's a song. Yeah, that's it. That's it. There's a song in Osu that I always play from it. That's what she looks like. Aoi! Aoi! ここ来ますか。はい、こちらは水戸ホーリーホック葵 FC 町田ゼルビアほのかセレッソ大阪 Look at the oversized shirt on Hoshino. Wait. Can I? はい、こちらは Oh, I thought I could go back. I can't go back. 葵 Or can I go back? いやもうみん
She looks like Konata. A little bit. よね。ました。青い木下すごい。来るんだね。この前の三省堂とのコラボでも、青いめちゃくちゃ人気だったから。Man, I really wish they would just release alts for like Arona and Plana. I don't know why they like, you know, like there's no reason not to. People would pull. People would actually pull. If all it did was change Arona when you're in like the little story menu, people would still pull for them. It would actually be so peak. And they could do the same eventually with like AoE and whatnot. Because low key, I know like people might disagree with this, and I definitely know JP players will disagree with this. I think having new characters all the time is like too much, you know? Like there's just so many new characters all the time. Whereas like if they could release alts for characters like Plana and Arona sometimes instead of doing new characters, I think that'd be so cool, man. I would totally get this Yuka one. はい、ご紹介できるグッズはまだあります。続いてはこちらです。はい、応援タオル。応援タオルとなっております。全部欲しい。いいですね。惜しいな、ちょっと。足が見えない。 I'll take my gold as washed. I knew it. I knew it. ちょっとね。 I'm not hating on new characters, but like a new character every week, it's tiring. I don't know this. Like it's just it's hard to keep up with the characters. 2個手振ってると思ったら手グーにしてたんだ。Aru's one is really nice as well, actually. Ah, they're all great, man. They're all great. はい、続いてはこちらです。かわいい。スポットぬいぐるみ全20種となっております。 They're T-posing. 超かわいい。でもこれは靴下を。でもちょっとまだ簡略 With the stream on 1.5 speed? How behind are we? はい、こちらのぬいぐるみは It says for me it's live. 金曜日以降は数量限定販売となりますので、確実に欲しいという方は8月12日水曜日の23時59分までにご注文ください。はい、また本日ご紹介したグッズは J リーグオンラインストアでの販売のほか、 Some old characters need to be fleshed out more. Exactly. Like, that's what I'd like to see as well. Like, if they could maybe update some of the older characters to look, like, have a similar design to the new ones. Even though it's tricky, because some of the old characters, even though they're like a different art style, they still look really good. But I think someone like Yutaha, I feel like her design just looks so old compared to the new characters. And like even her cheerleading alt looks really, really good. Whereas like there's something about her old sprite. コラボ試合に関する詳しい情報は後日コラボ特設サイトにて公開予定となりますのでお楽しみに。見に行きます。嬉しいね。 Thoughts on spats? Yes. はい。ありがとうございます。はい。You're getting football alt? スタジアムに装飾がこうねある。いや、わかんない。想像だよ。 Football alt wouldn't be the worst, but it wouldn't, I guess it wouldn't technically be too far off just like a casual alt. だからあれか、選手が得点入れるとステージクリアのリザルト画面の曲が流れたりとか。いいそれ。ないと思うけど。そんなことしちゃう。おもろ。ゲーム音楽流れちゃう。 Plastic surgery for old students. はい、ありがとうございます。 I think they should still keep the same like poses and stuff though, you know? Like they should, I don't think they should change Ares' pose. They should just like have, they should just draw it so that it looks, you know, the same style as new characters. はい、続いてはね、皆様お待ちかねの
ブルーアーカイブのゲーム内最新情報をお届けしていきたいと思います。まずは 5.5 周年ということで、早速こちらの情報からいきましょう。どうぞ。はい、最大100回募集無料キャンペーンの開催が決定しました。ありがとうございます。はい、開催期間は2026年7月29日水曜日のメンテナンス後から8月水曜日の10時59分までとなります。8月2日日曜日の4時から8月5日水曜日の10時59分までの間は10回ではなく20回となっておりまして、合計100回分を無料で募集できます。この後ご紹介するピックアップ募集と同じ期間で開催されるため、ぜひこの機会にピックアップの対象となる生徒を募集していただければと思います。7月29日水曜日のメンテナンス後からすぐに無料10回募集が引けまして、以降は毎日4時に更新されます。また期間中途中でログインした場合でもログインしていなかった日数分の無料10回募集を引くことが可能です。ログイン後は回数を保存することもできます。つまりですね、最終日にログインしても最大100回募集ができるということですので、ログインし忘れた日があってもご安心していてください。はい、いつも通りね、嬉しいですね。ありがとうございます。今年もありました。ありがとうございます。さあ、問題は今回の100回募集無料キャンペーン期間中にですね、 Surely they would wait. 生徒は誰か、これね、気になるところではありますが、今回はですね、イベントプレイの報酬として獲得できる生徒からご紹介していきたいと思います。はい、それでは行きたいと思います。今回のイベントプレイの報酬として獲得できる生徒はこちらをご覧ください。海だ、パーティーだ、特ダネだ。 Holy! Oh man, the pirate background? 星一千秋水着バージョンが登場 Oh, します。 we gotta be getting a Buki. We're getting a Buki. We have to. あらあら。Always bet on a ちょっと待 Buki ってまず swimsuit. ですね、この星一千秋水着バージョンはイベントプレイの報酬として獲得することができます。ということで、さあ菅野舞ちゃん、千秋初の別衣装が来ましたけれども、まず率直にこの水着千秋のねデザイ I ンどうです mean, か？ I bet, I really hope they don't do this, but I could see them, まさか千秋の水着を I could see them doing like all the characters except Iroha and Ibuki and saving Iroha and Ibuki for like the rerun. アップにしてるのもちょっとお姉さんっぽい I really hope they don't do that おしゃれ though. ですし、あとはいつも持ってるカメラとちょっと違うそうだね。防水仕様かな、なんかちょっとツヤっとしてて、なんかそれをファッションに合わせてなんかリゾートな雰囲気で、いやー That's a really nice alt. I like the hairstyle, man. この着こなしおしゃれだね。なんかなんだろう、なんていうのあれ、サマーニット？何あれ？網網のなんかクロップド短め着こなし Because there's more than 4 Pandemonium members, isn't there? So like they can't just release them all. 大人っぽさもあるみたいな。そうですね、かなりビキニおしゃれ。 That Tommy in the live 2D, 中が気になります。 it's actually begging to be licked. 何が見えるんだろう。はい、気になる。希望が見えるね。希望かな。夢と Give us a Buki and my life is メ yours. モロビもなんだろう、どういう状況なんだろうね。すごいっすね。メモロビのお腹やばない？やばい。あーね、そうだよねやっぱり。やばいです。これは気づきました。ちょっとそうなんですよね。ね、手伸ばしちゃう。 Oh yeah, 1 star, so she's welfare, right? だから丸の中を夢と希望とするならば、あそこ平和だ。夢希望平和。何今のは？何を言ってるんですかこの人は。僕が言うのもなんですけど。いいですね。 Free い Yaki. いですね。はい、ありがとうございます。さあ、 Endless 背景も変 Ibuki わりまし Dojins. 本当だ。はい Domain 大 expansion. 砲とかある。 Endless バイキング Ibuki Dojins. バイキング戦？うん。海賊なのか海賊船バイキングなのか。うんなんか RPG 感すごいわ。ね確かに。何が起こるんだ。これ The background is sick, man. That's actually such a cool background. なのかな。そうですかね。千秋良すぎる、本当にありがとうってコメントも出ますよ。うるっときました。さあ、それではですね、星一千秋水着バージョンについて詳しく、紹介していきましょう。じゃあこれクラスやスキルの詳細をまいちゃんからお願いします。はい、ではスライドお願いします。
I wonder, スペシャル is it gonna be the Aroa and Ibuki swimsuit that we saw in the artwork 攻撃タイ before? プ貫通防御タイプ重装 Because I'm 甲 trying to think. I don't think we've ever seen this before from Chiaki, right? じゃあまずスキル読んでいき So ま I しょう wonder if they'll give us the versions that they already gave us before, or will they be 2発のロケッ new ト弾を versions? 発射し最も近い敵に対してそれぞれ攻撃力分のダメー The ジ one piece with the polka dots, I これ think ら it の攻 was. 撃は敵のシールドを貫通、ノーマルスキルすごいですね。一定時間ごとに No. 敵一人の会心ダメージ抵抗率を減少一定時間。パッシブスキル現場はこちら They 攻 won't 撃 reuse it. 力 It を wasn't a bad one. I thought it was quite cute that Aroa and Ibuki in matching 貫通 swimsuits. 特攻を加算ということで、はい。まあ文字数も少なく非常にシンプルな性能をしているのかなと思いました。で、Will they introduce green damage? まあ珍 Good しい部 point. 分で言うと、Composite? まあ、EX スキルのシールド貫通というワードですかね。シールド貫通のスキルを持った生徒は、まあ、爆発タイプで言うなら水着の吹雪とかキャンプの巻もだったかな、とかでゲブラーで結構使えて、はい、ギミック的にそのバリア貫通のスキルが結構使えるわけなんですけど、まあ、千秋の場合は貫通なので、まあ、I thought it was composite. Or is composite the armor? 貫通で Composite armor, corrosive 攻撃 damage? タイプ貫通でさらにシールド貫通っていうのを活かせる、まあ、ステージなりギミックを That's actually a really good idea, adding in a new damage type. という、まあ、あくまで予想でしか I ない feel like that's a really good way to stop power creep. 貫通とこういるだけで Because now you can just add a new damage type instead of having to make characters that are stronger and stronger in the same damage type. くれるということで、まあ、こちらが配布されるということなんで、まあ、配布の生徒って今でも結構活躍するコンテンツそうだよね。場面結構あるので、まあまあ、千秋ちゃんも間違いなく手に入れてできる限り育成していつ出番が来てもいいようにね、確保しておきたいところですね。はい。メモロビも気に There なる already is. Oh, well, yeah, I know. Aris has あ、そうだね。確かに確か the に。 green armor, doesn't she? Battle Aris? そうなんです。ね可愛い子が嬉しい限りでございます。以上でございます。大丈夫ですね。はい、ありがとうございます。それではですね、星1千秋水着バージョンが戦闘中にスキルを発動した時の映像ありますので見ていきましょう。どうぞ。Oh man, that's a great animation. ロケットなんていうか花火というか。そうだめちゃくちゃなことしてますよ。まいちゃんどうですか？ぶっ飛んでますね That's so good, actually. 千 Holy. 秋らしい楽しい感じで Chiaki underrated. マラカスなんですかね、シャカシャカなね、マラカス以来にそれがぶっブンブンして。飛んでまだテヘベロってしちゃうところも千秋らしいですね。そうね。はいところどころのモーションの中で夢と希望が楽しそうにしてんのよ。夢と希望。ほらほら楽しそうにしてる。ほら夢と希望が本当だ。ねありがとう平和だ。え平和だ。平和になりました。見どころがありますな。いっぱい見どころありこれまはシールドも貫通するわ。ありがとうございます。はいということで星1千秋水着バージョンのスキル映像でございました。 Bro, all I would think about is Sponge Gar looking 100 at 回 the 募集 fire. 無料キャンペーン期間中に開催されるピックアップ募集を発表したいと思います。それでは今回のピックアップ募集で獲得できる生徒はこちらをご覧ください。怒りをあげろ、出航の時が来た。 Oh, Makoto? Oh my! Oh 限 my 定生 God 徒誠水着バージョンが登場します。 Oh my god. Might actually be best swimsuit in the whole game. I'm not kidding. Oh my god. Oh my god. 期間限定募集となります。といった。 Pan down, pan down, show us the shoes. ため息漏れてなかった。なんか誰だろう、高塚君。 Oh my. いやめっちゃいいっすね。
どういうと Holy. 誠だよねみたいな。本当に Actually might be the best alt in the game. Swimsuit alt in the game. I'm not kidding. 姿からは想像できない感じだし。 Makoto also underrated. So true. Ever since I saw Makoto's dress alt, なんかちょっと she's been like a sleeper pick for me. って思うでしょ。でもさ、あれほっぺ。で、あからめてますよね。そうそう。あ、本当だ。冷めてますよ。 Oh my god, that is so great, man. That is incredible. 状況であんな顔するの。誠が。 Best swimsuit is Nagisa. Nagisa's is great, even though she isn't like I wouldn't even say Nagisa's in my top 10 favorite students. I really like hers, but this I think this takes the cake. I think this beats her out. This is so good, man. And the feet, the toes, guys, they were painted. 何が見えるんですか。リングが Nah, リングが重要なのか。 Chiaki's toes weren't painted. That's all I'm gonna say. 愛かな。愛が愛なのかな。愛が見えるリング。見える。ね、花岩さんも純白だ。 Hina's swimsuit is best. Hina's swimsuit, like, listen, Hina is like どうなってるんですかね。まだわかん my ない top ですけど two. この I think her swimsuit's like pretty mid. ひらひらの部分です。ね。どうなってるんですか。 The fact that it's basic is part of what makes it so good. But like, if we're actually talking about design, like design concepts, like this is just this is so well designed. いらっしゃいよこれ。 This is incredible. Oh my god. どんなことになるかを。やってるぞ。 I like as well, see the little loop here? It like matches Chiaki's. I wonder if there's gonna be like that theme. そうか。そういうシチュエーションなのね。先生がやってるってやってることですよ。やった後の表情。 She's limited in that fest, including the 100 free pose. ほらコメントでも誠の水着黒じゃなくて白なのがいいね。確かに確かに。いや分かってますな。はい。ということでこちら限定ピックアップ募集。我らが夏に誠 Oh あり man, の開催 that is actually that is sick. That is sick. Low key. 開催期間は2026年7月29日水曜日のメンテナンス後から Even if we do get a Buki swimsuit, I think Makoto might take it, それで man. はですね星さん誠水着 That is such a good alt. We're gonna need some crazy Ibuki ではセレ tech. クお願いします。役割ストライカー、クラスアタッカー、ポジションバック、攻撃タイプ神秘、防御タイプ重装甲です。さあ一木君どうでしょう。はい。まあスペシャルだった誠が今度はストライカーになっての参戦ということで、じゃあスキル読んでいきましょう。EX スキル遥かなる水平線を目指して敵一人に攻撃力分の It's probably easier for blue students to be meta, even though there's a lot of good blue students 円形 now. 範囲内の敵の数によってダメージ値が変更。ノーマルスキル我らの I feel like the past couple updates, the past couple of fests, we've gotten a lot of new blue characters. カリスマ状態を付与。パッシブスキル隠されし実力攻撃力を増加。 Oh man. サブスキルカリスマ船長会心値を増加。 Oh, the nails. The nails. 対象が特殊走行の場合攻撃する前に防御力を減少一定時間、そしてカリスマ状態を解除となるほどなるほど、はいはいちょっと特殊な部分もありますが、どうでしょう。振り返ってみると、EX スキルが Makoto, the most repressed Gehenner, watched the half anniversary spot going to yet another Hina ult. ダメージを与えてでその人数に対してダメージ値が変わる。 Yeah, imagine they 通常の誠も did that. Imagine they released all Pandemonium alts except Makoto and then gave Hina another one. 変わってくるのは通常の誠も一緒なんですよ。でなんかコストが6ぐらい使って、人数が増えていくごとにダメージが上がるんだったかな、ダメージ値が。まあだからこっちの誠はどうなんだろう、人数多いと上がるのか、逆に少ないと攻撃、そうだね、この文章だとまだ分からないね。ちょっとまだこれじゃ分からないけど、コストもそうだけど。で、固有バフって言っていいのかな、ノーマルスキルでカリスマ状態を付与とありますね、戦闘開始と、あとは一定時間ごとに。でこれがあるとそのサブスキルの、効果が生きるようで、相手が特殊走行、要は弱点ついてる場合に、デバフを入れてくれると。はい、デバフを入れて、カリスマ状態が解除されるということで、Deserved for bombing 神秘の Trinity. 範囲系って人数云々でダメージが変わるんだから、なんか
ペロロジラとかペロロあたりでは活躍するのかなと予想しますね。まあペロロジラの Mr. Cube, can you read her skills for 屋 us? 外だったら臨戦星野とか日向とか Uh, ムツキとか This is like a single target attack that does AoE damage. まあルナティックとかだったらかなりアタッカー人数必要になるので、国内だとしたらまあバニーカリンなんかもいるんですけど、まあその戦地がどこなのかとか、something something her ex. まあでもさすがに一軍として入ってくるのかなと思います Increased attack? 防御もデバフ入れてくれて、まあ期間限定募集ですからね。そうそうそこもあるからさ、ねそう思っちゃう。 Single target plus AoE? まあルナティックの攻略楽 I にしてくれる knew のは it. 間違いないん I ですね actually knew it. はい。以上で Self ございま buffs, す。はい、ありがとう consumed ご buff. ざいます。そしたらですね、星さん誠水着バージョンが戦闘中にスキルを発動した時の映像もありますので見ていきましょう。どうぞ。Holy. Feels the aura. She's gonna replace Battle Hoshino. 水平線目指してるね。かっこいい。いい表情する。いい表情。誠らしい表情。ね、いつもの誠らしい表情。 This is the type of thing Aru thinks she's doing. これね、ペタンとなっちゃうのが。いつものあんだけ格好つけてたのにね。最高。尻餅ついて。それか嬉しい走る誠見られる。どんな走り方するんだろう。確かにそめちゃくちゃいいな。 Holy. 楽しみです The な。 way she sits on the suitcase. ということで、 Call me 星さん誠水 suitcase. 着バージョンのスキル映像でございました。はい、ありがとうございます。では続きましてですね、 Lu 2つ Aru. 目のピックアップ募集の情報に移りたいと思います。ピックアップ募集で獲得できる生徒2人目はこちらをご覧ください。あら、抱っこしてほしいのかしら。 Oh my goodness. It's okay. さつき水着バージョンが登場します。 Oh my god, the live 2D? Suffocation? はい、まあ一応ねこちらもちょっと期間限定募集となりますといったところで They're barely containing her. 合成されてるような。しばらくこのままだからほっといていいんじゃないかな。あれ電波状況おかしい高塚君のもあれだけ。 There's mole. あ戻った。 Peak. 動いた。どうよ。ともひと。破壊力だね。ともひとどうなの。涙出そうです。泣くの。抱っこしてほしいですね。この絵いつまでも映してていいの？大丈夫？ It must be cutting off circulation to her neck. ちょっと切り替わるんでしょうけど。やばい。 Good lord. もやばくないですか？肌色がちょっと多すぎる。 I knew she was packing, but oh my god. 夢が叶った。夢だったんだ。夢だったんだ。よかったね。いやーなんかね今ちらっとだけ映ったけど、こうなんかアンクレットみたいな Skipping this fest. 装飾品もつけてたよね。どこにありました？いやなんか下だった。くるぶし Her ぐらい face is amazing. だような。ちょっともう戸惑いすぎて位置をチェックできてなかった。最初のこうなんか上半身のさ Just want my ID. すごくてもう足元見てらんなかったもん。あ、そうかそうか。でもなんかレースの何かがね。 Oh yeah, so we'll get 5, right? So Chiaki's welfare, and あ then るけれども。 Satsuki and Makoto are prefects. 水着の後ろはどうなってるのか気になりますね。 Iro and Ibuki あ for fest. どういう風にこう止めてるんだろうみたいな。そうだよね。はいられるの？止められないんじゃないですか。 No fudging way. And then, right before the stream ends, they announce Nia Nia Cinema. 気になりますね。水着姿の
のさつきはもう可愛すぎるぞ。いやそれはそう表情も良すぎる。 The fact that 何してんの？ the 3 swimsuits so far have been 3 pieces makes me think Ibuki and possibly Aroa have to be 1 pieces. The 1 piece is real. ちょっとトロンとした目。ね。催眠かけてたりするのかな。うわ。 Doesn't she have a tail? I feel like that was debunked. It was just part of her jacket or 何 something. かしらの目的を果たそうとしている。うわー、なんかそういうのありそう。はい。さあということでね、こちら見てみましょう。どうぞ。限定ピックアップ募集、さつき雨に夏を閉じ込めての開催が決定です。はい。開催期間はこちらも同じく2026年7月29日の、水曜日のメンテナンス後から8月5日水曜日の10時59分までとなります。さあそれでは星さん、さつき水着バージョンのクラスや Aroa and Ibuki being fest students together. They have a combination attack. True. I wonder if they'll be on-fielders though. Probably not, right? Ibuki's already an on-fielder, so her ult is probably going to be off-field. Plus, these 3 characters so far have been strikers, so they're probably both supports. はい。じゃあスキルからスキルいきますか。It could be striker Aroa and support Ibuki. の安全対策。自身を除き味方1人に対して注力分の Jackie's is special. Oh, I thought she was back. I thought they said her position was back. 過去日焼け止めは最大3個まで重複と。ノーマルスキルキャ何？一定時間ごとに敵1人 Keep に対 getting して interrupted by ads that try to sell me Twitch Turbo so I don't have to watch ads. こちらでも日焼け止めを1個獲得。日焼け止めは最大3個まで重複と。パッシブスキル塗ってあげる。 Purple damage. Interesting. サブスキルいってらっしゃい。日焼け止めを3個獲得時、自身を除くストライカーの味方に This 対して basically 注 says 力分の回復。UV バリアを付与。かっこいい定時 that you drink her milk and it heals you そして日焼け止めは初期化 from the source. なんかすごい回復。回復と攻撃力増加といろいろあります。 And then this is like if the milkers get too large, she starts to lose HP because they're too heavy, and that's why this guy's like sad. じゃあ後ろ見れるじゃん。あ、そうだ、後ろ見れるわ。そうだよさ。ももにもつけてたわ。そうだ。なんかかなりおしゃれな足のものは何なの？あれアンクレットって言うの？いやいやアンクレットは足首のやつなのでまた Believe that? I mean, I'm fluent. Time to sub? Exactly. This guy gets it. Oko gets it. プラス選んだ味方1人を回復ということで、アイドルマリーのようなことですかね。はいはい。アイドルマリーも自身回復と選んだ味方1人回復と。でそれプラスこの日焼け止めという固有バフを得ます。でこの日焼け止めがノーマルスキルの方でも獲得できて、3個獲得するとサブスキルが発動しストライカーの味方を Don't be weird. Gift 100 subs to everyone watching right now. 防御力も敵の防御力も下げてくれると。で回復も EX スキルとサブスキルがあるので Hasumi and Satsuki? I don't want to choose either. I want both. Hasumi better. 防御力も敵下げてくれてって Hasumi better? Not even close. 読むとかなり優秀そうな気がいい女だ。 They could have made this alt better by potentially adding そう何でもしてくれるこの女は何でもしてくれる。何でもしてくれる女だ a とい little うことが something. But we're not ready for that お discussion. 迎えしないとね。そうですね。性能的にもお迎えしたくなるし、見た目的にもね、高塚くん。はい。お迎え Bush lovers お迎えしましょう。 are 声 oppressed. がでかくなるくらいお迎えしたくなるキャラ、東国さつきということで。ありがとうございます。はい。じゃあですね、 Hello, 星さん Mr. さつき水着バージョンが戦闘中にスキルを発動 Who した are 時 you? の映像も一緒に見ていきたいと思います。どうぞ。 Who is this Namtar guy? Oh hell no, we getting graped. Oh hell no. That is getting taken out of context 100%. They know what they're doing. That is crazy work. Oh my, look at this. That is crazy.
クって日焼け止めのことか。そういうことだね。メモロビあれ塗り塗り越しってことか。なのかな。塗る直前ってことね。でこれノーマルスキルでキャー何ってなって。That's actually crazy. 敵になんか投げてたね。防御力減少するんだあれで。なるほど。I swear that I got assaulted. 倒して安全対策してあげる。Blue Archive will be receiving a lawsuit in the mail. いたずらっぽい表情だね。背中そういえばどう？あ、どうなんだろう。見えそうで見えない？紐ではあったんですけど、なんか絶妙にちょっとね、移動開始してくれないとちょっと全貌は。Crazy. ハンドガンの打ち方いいね。片手でね。さつきっぽいわ。I love being the target 星 audience. さんさつき水着バージョンのスキル映像でございました。ありがとうございます。はい。さあ続いての情報まだいきますよ。5.5 周年ということで、無料100回募集に続きましてこちらもございます。どうぞ。5.5 周年記念期間限定募集の開催が決定しました。来ましたね。さあやってまいりました。開催期間は2026年8月5日水曜日の11時から8月12日水曜日の10時59分までです。こちらの期間中にはなんと I wish I could do a backflip so I could do some ISO speed type shit. A boogie swimsuit? 限定の星野臨戦バージョン、ヒロコテラ、メル制服バージョン、リオ、渚水着バージョン、ミカ水着バージョン、アリス臨戦バージョン、ケイも同じ募集に入ります。ぜひ 5.5 周年記念期間限定募集をチェックしてみてください。さあ、そしてですね、こちらの What's stopping you? I tried doing it before and I almost broke my neck. 募集でピックアップされる生徒をもう早速発表したいと思います。来た来た来たとねコメントでもいただいております。これがイベントならおーってなってます。聞こえてくる。I'm so torn. I don't know if I wanted to be a One Piece or not. 5.5 周年記念期間限定募集でピックアップされる生徒はこちらをご覧ください。ここからここまで全部海だよ。限定生徒星さんいぶき水着バージョンが登場します。 The Crocs! Oh my god. はい、こちらも、期間限定募集となります。 Holy Christ, the sobbing emojis. ここでなんとシークレットゲストにご登場していただきましょう。こちらの方です。どうぞ。じゃーん、いぶき登場。先生びっくりした。先生の 5.5 周年のお祝いをするために先輩たちと内緒で準備したんだよ。上手にできた？褒めて褒めて。はーい、丹賀いぶき役春瀬夏美です。またまたサプライズで登場しちゃいました。先生たち The よろ Crocs しくお stay 願い on. します。やったー。偉すぎる。上手にできてたよ。はい。褒められたよ、いぶき。さあ、 I'm on my 春瀬夏美 knees. ちゃんサプライズ登場ということでよろしくお願いします。なんですけれども、今ね言ってくれたようにサプライズで登場するのが2回目。2024年の Low-key, I thought they were gonna do Iroha first and then save Ibuki for last. ブルーアーカライブということになりますとお久しぶりでございます。そうなんです。ね、いぶきちゃんのお声として初めて発表した時もそのサプライズで、この水着がこのいぶきちゃんの特別衣装初めてなので、Little teddy bear pin. その時もこうやってサプライズで登場できてすごい嬉しいです。ねえ、はい、さあということで、まずはここからなんですが、どうですか率直にこのいぶきの水着衣装。いやー、It's not at all what I was expecting, to be honest. そのがやるっていう台本が届い But て it's pretty good. どんな衣装と思って、すごいドキドキしながらこうイラストを見たら、もう Great hairstyle. 何倍も可愛い水着で、あ、よかったねみたいなすごいなったの覚えてて、しかもなんかよく見るとこういぶきちゃんいつもクマさんを連れてるんですけど、これクマさん柄の水着になっていて、すごくこ
細かくて、なんかこうひまわりの夏っぽいのをね、こうバッグ持ってたりとか。 The bow sells it for me. 夏休みの小学生みたいで。 I like the bow. It's kind of in a weird spot 持 though. ってたなみたいな思ったり、すごい思い出だなって思う。 Wait, is it a bow or is it like a hair 思いながらワク band? ワクして収録しました。 I wonder, does it go back down around the ears? そうなんです。実はいつもいぶきちゃんとして来るときは、そのクマさんをどこかにつけてこようと思って、今日はクマさんをつけてきました。 Hairband bow? What were you expecting? シークレットゲストとして来ていただいたことによって、そこの並びが Maybe I still just had the promotional art in my head. I was expecting something like blue. 並びになったっていう。いやー、いいですね。この並び。でも2人で結構ちょっとお時間よろしいですかとかも一緒に収録したりとか。 Lonely on a Friday night looking live 2D. その話もちょっと聞きたいな。なんかね、本当に最近やってたね、ショート動画だったから。そうなんです。だから一緒にタオースとかも一緒にやりますやりながら。そうなんだ。 Wish Ibuki had bigger horns. すごい楽しかったです。ね、嬉しくてもうとにかく。 They're perfectly average. What do you mean? 私が撮り終わってはい OK ですって言われるたびに後ろから可愛い可愛い可愛い、すいません漏れましたって言われるから、やったねいぶき褒められたよって思いながら伝えました。いいね。でも一緒にこう収録してそうやってね、お芝居を見てのやり取りっていうのが、でもショート動画にも言われてみると出てるというか、そのなんだろう、仲の良さっていうか、わちゃわちゃ感が、そうコミュニケーションというか、いいね。そういう感じだったんだ。そうなんです。Guys, I was just blowing my nose. Don't be weird. Just blowing my nose. Don't make it weird, guys. Don't make it weird. それ言うかなって思いました。やばい、読まれてる。やっぱ歯磨きが一番反響があったなって思ってて、なんか嬉しくないですか？こう歯磨きを覚えてというか、歯磨きのやり方覚えてこう教えてあげたいっていういぶきちゃんもすごい可愛いし、なんか歯磨きしてほしいって思うし、なんか夢がすごい詰まってるなって思いました。Is it raining in here? What's wrong with my leg? ありがとうございます。はい、ありがとうございます。さあ、ということでね、ここからは夏美ちゃんと一緒に最新情報を見ていきたいと思います。改めてよろしくお願いします。600 fast balls incoming. それでは進めてまいりましょう。改めてこちら。5.5 周年記念期間限定募集、夏の息吹は輝いての開催が決定です。開催期間は2026年8月5日水曜日の11時から8月12日水曜日の10時59分までとなります。かわいい、NHK みたい。ねえ。さあ、といったところで、それでは星さん息吹水着バージョンのクラスやスキルについて早速ですが、夏美ちゃんから紹介お願いします。はい、ではスライドお願いします。はい、役割スペシャルクラスサポーターポジション、バック攻撃タイプ爆発防御タイプ特殊走行 Cost recovery? あります。Meta? New ありが meta? とうございます。さあ、いろいろね細かく書いてありますけれども、一力多いね、今までの中で。 Look at that candy. どうでしょう。そうですね、まずアタッカーじゃない、ストライカーだったいぶきちゃんが今度はスペシャルになっての参加で、あれストライカーだったよね。 She has to be meta. そうだよね。はいはい。で今度はスペシャルになって、はい、いぶき I feel like when I first started playing the game, her base character, base alt, wasn't exactly meta, but was like very usable. Whereas like, I guess in the past year, she's been kind of irrelevant. Yeah, there's no way they make a fest. She doesn't necessarily have to be meta, but she has to be very usable. There's no way they'd make a fest student that just doesn't get used ever. Then again, Hisumi. Oh wait, no, Hisumi was pre-fest, right? Did we ever get a fest student that was bad? 貝殻のお花保有時、このスキルを強化して与える会心ダメージ増加効果を加算。ノーマルスキル、息吹も手伝う。息吹のお友達、スキル1ですね。使用後、一定時間ごとにお友達の生徒のそれぞれのクラスに応じて効果を付与。かっこ一定時間。タンクなら防御力を増加、アタッカーなら会心ダメージを
増加。サポーターなら治癒力分の持続回復を付与。ヒーラーなら治癒力を増加と。で、2人のお友達の生徒のクラスが同じ場合、効果が2倍に増加。貝殻のお花保有時、スキルが強化され、効果持続時間が増加。パッシブスキル、パンデモニウムの良心、治癒力を増 Will I have 加。 enough サブスキ after ル the Fox ちびっこ天 Squad? 才博士、味方のコスト回復力を Shupogaki 増 rerun, 加 you're cooked. ということで、 You are まあ chopped, 読んだ通りですよ。 brother. なるほど。わかりやすい。わかりやすいでしょ。いやちょっとはねどういうことかなってなってる先生結構い I ると think 思うんですけれども。 I think I'm pretty okay. I don't think I'm pulling on anything between now and Fest except for the そう Fox. ですね。二人 EX スキル Fox Squad？ 1でまず、うんまあ2人のお友達を選びますと。うんうん。で、このスキルはその戦いの間は I もうずっ should と be 2 safe になります。はいはいはい。で、EX スキルはまずすぐ1回ドロー。そのなんていうんだろう。 Utsuki dress ガードリストというか though? 右下の True, スキルリストの but 中にまずすぐ she's 書いて not limited, so I'm gonna have to skip. で、Mutsuki dress, I think, 友達の二人 is probably one of my favorite alts in the entire game. Like, if we're looking at all the alts, 3個。 it's probably top これ 3 for 12個になる me. と貝殻のお花になるよということなんで、まあ味方そのお友達2人が計4回ですね。 4回か3、6、9、12と4回使うと貝殻のお花になる。でこの I won't pull for anything that isn't limited. EX スキル2だったりノーマルスキルなんかがより強化されるという感じですね。だからそのお友達に指定する生徒は I would rather just pull for every limited character and get them and be 小 happy. さいものの方まあが早く小さい溜まりやすいものの方が確かに You know? 貝殻のお花は獲得 And like が I'm 早く like that's what I love about Blue Archive. They just constantly rerun characters. You know? がまあ Like you could skip a character twice and still get them within the next year. なので You know, it's not like any other gacha games where they release a character, rerun them once, and then you never see them ever again. You know? まあ EX スキル2も生きるし、まあ火力に貢献はされるのかなと思いますね。失礼。会心ダメージ増加効果がそう両方とより強くなも入るのか。るからそうなるとやっぱりアタッカー2人選んでこう効果を Miku 倍にし rerun つ when? つ Actually 貝殻 true. の We お花で need 効果 Miku 時間 back. も伸ばすと。 I bet they'd make crazy money on a Miku rerun because way more people have to play the game now than when they first released the Miku rerun, right? Or the Miku なという まあ alt 文字で見 collab. るといろいろ細かい感じはするけど。 They would actually make so much more money on it this time. The second time ア round. タッカー2人に使うのが主流になってくると思うんですよねな気がするよね。でまあサブスキルでコスト回復も増加してくれるし、うん。はいいやかなり活躍してくれる今までにない生徒なんじゃないかな。 Have you done archive recruitment pulls? 息吹自体のコスト消費はちょっとわかんないですけど。Is that is that the one where they grouped all the limited characters together? 大丈夫そうですか。 Or the other は one? いまあ息吹のバフ The one where the recruitment points last forever? I did pulls on both of them. とかも合わせてまあかなりの The one that they had 気がしますね。 a couple weeks ago with like Bunny Neru and stuff. I did a pull on that. I did 110 pull on that and I got swimsuit スキ Izuna. ルを発動した時の映像を一緒に見ていきましょう。どうぞ。 So I just left it there. The little face she does when she gets to the... Oh, but... Oh, she has 2 animations? That's... Oh my... だから2種類あるからね。 When she dashes to the shell? 友達でこれでまあ白子とののみをお友達に指定したって感じですね。で次 EX スキル2が来るのかな。どれがいいかな。楽しいこと言わない。おお、そういうことね。なつみちゃんどうですか。 The tail? 貝殻でお花作る So wiggly. かわいい。すごいよ。姿もね、かわいい。なんかお友達に貝殻をあげるのとかもすごい Choose 2 students to buff and then 本当に buff them based on their いぶきちゃんら type. しいなっていうのがなんか全開ななんか
もう海を楽しんでるいぶきちゃんっていう感じですね。可愛い。可愛い。この渡し方が可愛いね。最初にぴょんぴょんしてるのも可愛いね。見つけて嬉しいんでしょうね。可愛い。いやちょっといぶきのお友達になりたい方はぜひお迎えしていただきたい。そうね。分かった。要するにいぶきのお友達になりたい。そうだね。Green type damage, Iroha incoming. はい、ありがとうございます。ということで星さんいぶき水着バージョンのスキル映像でございました。はい。I wonder if she'll have a dual animation with Ibuki. This is a one piece. This has to be a one piece. And you're going to be able to see her belly button through it. もう一人おります。はい。それでは Shirley? 5.5周年記念期間限定募集でピックアップされる生徒2人目を発表したいと思います。こちらをご覧ください。水着、真剣に選んだ会話ありましたかね。Oh my god! 限定生徒星さんいろは水着バージョンが登場します。Oh my god! はい、こちらもね、限定募集となります。 Not beating the floof allegations. さあ、といったところでね、パンデモの5人の水着衣装が一気に登場しましたよ。まいちゃんどうですか、いろはの水着。最高。I should have looked at what the JP chat was like when they announced the Buki. ある意味お人形さんっぽいイメージがあるので、このこう結んでおリボンとかも。 Oh my god, and the little leg strap? The thigh strap? 本当にお人形さんみたいです。可愛い。最高です。麦わらもね、お嬢様みたいな肝心の着こなしというか。800 pulls incoming. いやー、ピンクってのもいいね。いや、ひらひらもね、えあしらわれてて。またお腹のとこにリングがまたありますよ。これは何ですか？この先にあるのは。4つあるってことは何が見えるんですか？未来かな。 Did she even swim with that hair? 水着あんななんかおへそにぴったりくっついて It actually must be like an anchor. When it gets wet, just fucking weighs her down. 手元指もなんかサンセットなのかな、しっとりしてるよ。どんな角度よ。I will not pull out. いやいやこれね、やっぱり2着目待ってた先生本当に多そうですから。 Ultra have unique interactions. Oh yeah, yeah, actually. In the victory screen, the ending screen. 千秋はさ、ね、いろはのことを親友。 I wonder if they'll have a combined one with Chiaki, where Chiaki's taking pictures of Iroha and Ibuki. ほぼ唯一と言っていいほど、Imagine. 口で喋れる相手というか、ある意味同学年なのでいろはちゃんって呼んでて、結構あそこの動画でもためで初めて喋ったシーンだったので、先生的にも千秋といろはのカップリングイエーイみたいに盛り上がってくださってて、すっごい嬉しかったですし、あと私個人的に先生を2人で縛ってる回があったね。そうなんですよ。と思ったんですけど、あの時実は映像って先にアフレコしてから撮っていただいてるので、こう個人的にアドリブで千秋思いっきり締めそうだな。 Oh my god, I always forget the live 2D. Look at 動 that. き合わせて入れてくださっていて、マジで？もうそういう愛も感じられて最高だなって思いました。あの強さはじゃあまいちゃんのセレクションだったんだ。千秋はこうするだろうなと思って強めにやっときました。国会みたいな。千秋だね、改めて見ていただけたらと思います。はい、ということでこちら 5.5 周年記念期間限定募集夏のいろはの手ほどきよの開催が決定です。 Is the YouTube stream dying? 開催期間はこちらも同じく2026年8月5日水曜日の11時から8月12日水曜日の10時59分までとなります。まあここまでね出るまでもなく皆さん気づいていたかと思いますけれども、ピックアップ募集のタイトルにそれぞれの名前が込まれているというねことになっておりますね。I feel like Yukino was a long shot. Yukino was a real long shot. はい、ではスライドお願いします。役割ストライカークラス Imagine sliding your fingers in the side windows. 爆発防御タイプ特殊走行となっています。
はい、ありがとうございます。一木くんどうでしょう。はい、まあ、The little ribbon handlebars? 文字数は多めでございます。ないんですが、ちょっと文字数は多めでございます。あとは、ストライカー Red として again. Yeah, I feel like スペシャルでしたからね。通常の色は。well, actually no. はい、じゃあ読んでいきますか。 I was gonna say because Ibuki and regular Iroha are both 敵一人 blue. に対して攻撃力分の確定会心ダメージ。 The fact that they're both red implies that they 各一定 could 時間 that they're gonna synergize. They're gonna have like スーツ a ケースを付与された敵に与えたダメージの一定値分を shared スーツケー animation スに maybe. 保存。持続時間終了時またはイロハ過去水着の EX スキルの使用時にスーツケースが爆発し対象に保存した分の固定ダメージ。過去固定ダメージはスーツケースを付与した時にイロハ水着が与えたダメージの一定値までと。はい。でノーマルスキルお互い苦労しますね。一定時間ごとに仲間の生徒と自身の攻撃力を増加。過去一定時間。パッシブスキル弱点を見つけました。 Were all the others from Super Pandemonium red サブ damage? スキル共同作戦ですか。 Chiaki was yellow? 戦闘開始時自身を除き編成した And ストライ Makoto カ was ーの味 blue? 方のうち会心ダメージ率が最も高い一人を仲間に指定。It was Satsuki アタッカーの blue. 味方を優先指定と。I forget what Satsuki. Oh, Satsuki was purple. なるほど。はいわかりやすい。 Chiaki was yellow. Makoto was blue. めちゃくちゃ分かりやすい。 Satsuki was 仲間っていうの purple. ね指定できる。 And then Ibuki Iroha red. ゆきちゃんは EX スキルでお友達 Still に no green damage. 指定自分で選んで指定してましたけど、イロハの場合は戦闘開始時に、まあ、書いて Do あ you る know 通り when these will be アタッカー available 優 for 先の global, 開始 or ダ we メー don't ジ know 率 yet? が最も高い人 I think they're trying to close the gap down to like 2 months. でこの仲間に指定されたら何 But が like 起こる 3の months? かと言いますと、まあ At ノーマルス at キ the ルで absolute 一定時間ご most, とに it'll be like イベン 3 トともに months 攻撃力を増加 before they're し out. てくれて、On で global. EX スキルでは、仲間に指定された生徒がスーツケースを付与された敵に与えたダメージの一定値分を、まあ、保存、まあ、ダメージが蓄積さ The れて similar ally friend それ mechanic で、 is まあ、 from 効果時間終 Tsurubuki. 了かイロハのスキルをもう一回使った時にそれが、まあ、爆発ってなって、まあ、ダメージを蓄積して追加ダメージを与えるっていう、まあ、これに関しては他の生徒でもね、ダメージ蓄積して時 They 間が来たら reduced the 爆 gap 発 by っていう 2  のは weeks. 結構あったと思うんで I hope they don't go beyond 2 months. I think 2 months そうだね。 would be like a nice gap because it gives you enough time to like mentally prepare. If they're going to go down to like 1 month, then you might as well have JP and Global be the exact same. 1 month is like so weird because it doesn't give you enough time to prepare, but like you're also still a month behind JP. でイロハがメインアタッカーを仲間に So I think 2 months is like the absolute limit. 2 to 3 months, I feel like is a good gap. もともとのね、イロハとイブキも相乗効果あったから。そうそうあるから多分ここでも合わせてきてるのかななんて。そんな感じはするよね。 I feel it's been a bit of a yellow drought 爆 recently. 発特殊走行なので、まあボスで言ったらヒエロに There's already so many good yellow characters though. Like there's Mika, Neru, 2 versions of Neru. まあなのでボス戦なんかでかなり活躍してくれそうな気はしますね。はい、ありがとう。There is a lot of red characters though. I feel like red has the most. それではですね、星さんイロハ水着バージョンが戦闘中にスキルを発動した時の映像を見ていきましょう。どうぞ。Oh my god! What? What kind of animation is that? 今の付与が分かりやすく出てたね。 Good lord! デカデカと。Oh, we're getting a million fan arts of that. We are getting so much fan art of just the animation. 愛ちゃんどうですか？いや最高ですね。 Oh my god! イロハのお尻に注目したことが Good lord! 可愛いなと思ってしかもこの表情がやっぱりイロハね、こう巻き込まれてる時がやっぱ素敵な表情するので、うーってなってるお顔めっちゃいいです。 Why is she so caked up? ありがとうございます。
Why am I so bricked up? シャッターチャンスね。はい、ありがとうございます。いろは水着嬉しすぎるってね。 Was that the Makoto statue as well in the はい、 suitcase? それでは、映像ありがとうございます。いろは水着バージョンのスキル映像でした。はい、続いての情報に行きたいと思います。さらに今ご紹介した 5.5 周年記念期間限定募集 The と poisonous cake. 10 out of 10 would eat again. 限定ピックアップ募集合理主義者は各語れりが復刻開催されます。開催期間はこちらも同じく2026年8月5日水曜日の11時から8月12日水曜日の10時59分までと Hag なります。 rerun. こちらのピックアップ募集で獲得できる生徒は Stinky meat 限 feet 定生徒 rerun. リオです。期間中星3生徒の排出率が 3% から 6% にアップします。また星3限定の星野臨戦バージョン、白子テラー、ネル制服バージョン、渚水着バージョン、ミカ水着バージョン、アリス臨戦バージョン、ケイ、そして先ほどご紹介したいぶき水着バージョン、いろは水着バージョンも同じ募集に入ります。ぜひ 5.5 周年記念期間限定募集と合わせてこちらもチェックしてみてください。よろしくお願いします。そしてもちろんこちらもございます。どうぞ。限定ピックアップ募集自由主義者は解くかけりも復刻開催されます。 Is this like the Fest rerun banner they do before Fest? Or are these just regular reruns? Man, I need whack-a-mole. I need to get whack-a-mole. That's honestly gonna be... I feel like I'm never gonna get her. Because I'm gonna pull for the foxes. Then I'm gonna pull for all 4 Pandemonium students. I'm legit never gonna get whack-a-mole. チェックしてみてくださいということでございます。さあそれではね、続きまして 5.5 周年のイベント情報に移りたいと思います。皆さんもうお分かりかと思いますが、今回はねパンデモニウムソサエティのイベントとなります。イベントタイトル見ていきましょう。こちら These reruns are during the Fest banner? 出航マン・オブ・パンデモニウム誠議長の華麗なる秘書でございます。やばそう。Give me the archive fest banner for whack-a-mole. Exactly, but like I don't know if I can pull on that if I'm pulling for everything else. I already have enough at the minute, almost for 2 sparks. So I don't know. Maybe I will be able to. 今回のイベントはステージをクリアするとイベント専用アイテム夢の砂、流れ着いたペットボトル、貝殻の他にオーパーツなどが獲得できます。また夢の砂を消費してミニゲームをプレイすることができます。イベント専用アイテムの交換可能期間は2026年7月29日の水曜日のメンテナンス後から8月19日水曜日の10時59分まででございます。ということで次の情報もねいっちゃいましょう。こちらです。By packagey? Hell no. ミニゲーム天下一回武術大会が登場いたします。No way. Canny minigame? ミニゲームは勝率とダメージを考慮して出す手を選びスキルを駆使して敵を倒すじゃんけんバトルゲームです。クリアしたステージの進捗状況に応じて千秋水着バージョンの新名文字やオーパーツレポートなどが獲得できます。なんかカニカニさんとザリガニさんがかわいい。どういうこと？はい。カニのグーパーって何I love the canny. ちょっとオンリーな気もするけれども、グーは一応閉じれば。さあそれではここでですね、イベント出航マン・オブ・パンデモニウム誠議長の華麗なる秘書の PV をご用意しましたのでご覧いただきたいと思います。どうぞ。ブルーアーカイブだ。初期として全部記録してますよ。避けてください。ほら笑って笑って。Oh my. あら、呼んだかしら、先生。私が塗ってあげる。We are not making it out of this event alive. 羽沼誠、ここにあり。けけけけ、ここをゲヘナの海とする造作者だ。Oh my god. はいはい。ちゃんと言いますよ。こんなものまで武器にしないといけないんですか。これでもどうぞ。
Oh, that is sick. That is a cool art. 海賊船出てきたね。この背景 Ibuki did the kolan to me. はい、夏美ちゃんいかがでしたか？いやもうみんなめちゃめちゃ夏をエンジョイしてるじゃないですか。ねすごい、もうパンデブの夏って感じですね。この海賊船の感じが。だからかな、絶対トラブル起きるイベントやっていうコメントを見て絶対起きますね。トラブルの予感しかしない。デンジャラスな感じが。海賊船似合うな。誠帽子がぶってたじゃん、船長みたいな。あれ似合うね。うわちょっと。Pirates of Guyana. みんなのメモロビもなんかすごかったですね。ちょっとこのね、誠の流し目の方をあからめたやつ。何これ。何気になる。いやゲヘナの海。しっとり感もあるんだ。言ってましたね。うわこれは大変。ペロ。 Sticking out the tongue is crazy. 止まってるもんね、やっぱり。 I wonder if we can pull it. なんかあそこだけ電波悪い。抱っこしてじゃないのよ。なんかでもそのさつき下からのアングルかと思ったら全然同じ目線牛でしたね。すごい横でつぶやいて。Blue Archive is a quadruple A game. 超えてるじゃん。怖い。誰か今怖いって言いました。敏感だな。聞こえましたよ。そういうのに敏感だからね。人の違いですよね。BGM もいいよ。いい。ね。すごい早く遊びたいよ。 Missed opportunity for Pirates Swimsuit all. さあ続いてなんですけれども、なんと今回のイベントに関する映像はこれだけではありません。続いてこちらをご覧ください。どうぞ。ヨースター諸君喜べ。今年の夏は豪華クルーズ船の旅だ。いいですね。手配は誰が？寛大な私がやっておいたぞ。どこがクルーズ船なんですか？あの船は何だ？ブルーアーカイブ。夏はまだ終わらない。 Oh my god. Did anyone else's stream just go white? アニメ。I can no longer see the stream. ガントンガンちょっと可愛い。言葉が出ない。ここいいな。アニメ始まるの？ I'm going to be rewatching this so much. イベントごとにアニメ？気になる。何？お宝か？なんだ？なんで銃撃戦？ We are eating so good. Oh my god. スローにして。変わっちゃうから。スローにして。すごい。めっちゃ。止めて止めて。 Oh my. 止めてよ。だからそういうなんかリゾートでワイワイ楽しむだけじゃなくて、こういうアドベンチャー要素もあるんだ。これ海賊かもしれない。しかもなんか It's all over the モン screen. スターみたいなもん。海のモンスターみたいな。亡霊なのか？リゾート旅？もうはしゃいでるイブちゃんが楽しいよ。 Ibuki ass into Ibuki pits into まあ Iroha こち feet. らはちょっと改めてねアーカイブで Satsuki ご確認いただ Opai きましょう。 Makoto はい feet. ということでイベントに関する特別な映像でございました。ありがとうございます。改めましてこちら。イベント出航マンモーブパンデモニウム誠議長の華麗なる秘書は2026年7月29日水曜日のメンテナンス後から8月12日水曜日の10時59分までの期間で開催されます。そしてイベントのあらすじをご紹介していきましょう。誠から届いた一通のビデオレター。先生はパンデモニウムソサエティの超豪華旅行に誘われたはずだった。まさかそれが過酷な船旅の始まりになるとは知る由もなく、一向に用意された小さな漁船沖合で遭遇した謎の船酔いの誠。果たして一行は豪華クルーズの旅を楽しむことはできるので Guys, しょうか。 I'm afraid BA might be embracing being a Gooner game. What happened to the wholesome teacher-student relationship simulator? Do they know? スチールの船はイメージですみたいな感じなのでで。もなんか沖合で遭遇した謎の船かもしれない。っていうことなのか謎の船乗っ取っちゃった。乗っ取っちゃったかもしれない。船長になってら。 Who's that one star with the な。という horns? ことでね、ぜひ
開催をお楽しみにしていただけたらと思います。では次の情報、一木くんお願いします。はい、ではスライドお願いします。家具に新シリーズ船外橋の秘境を追加します。実装日時は2026年7月29日水曜日のメンテナンス後からです。はい、じゃあもう続いてこれはね、なすみちゃん次お願いします。はい、ではスライドお願いします。はい、新規 Oh my, look at Satsuki. はい、誠水着バージ The ョン way her name is, さつき水着 it バージョ actually ン looks like she's not even wearing anything. 千秋水着バージョンビーチのパーティーセット、いぶき水着バ Oh ー my ジョン、 god. いろは水着バージョン、砂蒸し風呂、誠水着バージョン、さつき水着バージョン、千秋水着バージョンの家具モーションは2026年7月29日水曜日のメンテナンス後に実装されます。そしていぶき水着バージョンといろは水着バージョンの家具モーションは2026年8月5日水曜日の11時から実装になります。はい、何やらね、気になる家具がたくさん実装されることになってますが、今回も実際の映像がありますので、はい、こちらもねちょっと一緒に見ていきたいなと思います。どうぞ。さあ、ギュッとどこから見ればいいの？ Very raw. 本当だ。砂だらけになっちゃうよ、クマさん。 Oh, and her halo disappearing. She's falling asleep. 危ない危ない。誠危ねえな。二人とも似たようなことしてない？あれ EX スキルでやってたやつ。ね、やってた。危ない危ない。何何？さつき何が起きたの？なんかひらひら。何？チラシ？なんかいぶきはあ、サンオイルもあるね、さつき。あ、本当だ、すごいはちゃめちゃだわ。いろはもう寝てるあれ。みんなわちゃわちゃしすぎる。それぞれを楽しんでる。最どうですか、花岩さん、気になった子いますか？家具モーション。そうですね、やっぱ誠さんがこの剣を投げて絶対自分じゃない。千秋ちゃんもめちゃくちゃ可愛い。ポイント見せかけてっていうのがもうね、このパンデモニウムって感じの二人ともね、何かしら起きているどこかで。色が全くずっと寝てるよ。 Those are good. と言っていいのだろうか。クマさんと一緒ですよ。いいな。確かに。砂風呂。 Jackie's dance is so funny. 気持ちよさそうだね。されたい。いいですね。私も寝たい。いいな。はい、ありがとうございます。以上、新規家具モーションのご紹介でございました。じゃあ次の情報、高塚くんお願いします。はい、ではスライドお願いします。5.5 周年記念ログインボーナスの開催が決定しました。開催期間は2026年7月29日水曜日のメンテナンス後から8月26日水曜日の10時59分までとなります。7日目に千秋水着バージョンの家具モーション付き家具ビーチのパーティーセットが入手できます。ぜひ期間中にログインしてゲットしてください。はい、嬉しいですね。 Crazy. では次の情報はこちらです。はい、報酬3倍キャンペーンの開催でございます。はい、こちらはね、このような内容になっておりまして、ブルアカ公式 X にも投稿されますので、細かい情報は後ほどそちらをご確認ください。そして先生レベル経験値2倍キャンペーンも開催されます。こちらです。はい、こちらも同じく、細かい情報はブルアカ公式 X をご確認ください。では続いての情報いきましょう。スライドお願いします。はい、編成画面で見られるスペシャル生徒のつまみモーションが新たに15人追加されます。気に来ました。はい、実装生徒はご覧の通り、実装は2026年7月29日火曜日のメンテナンス後でございます。はい、もうすごいね、この量は。You support dangle animations? Finally. はい、シミコいますよ。シミコはそう右端にね、シミコいるよ。やったぜ。やっと来た。シミコ待ってたぞ。嬉しいね。I'm surprised Swimsuit Chiroko wasn't one of the first ones they did. 喜んでることでしょう。 But I guess by the time they started adding the special animations, support animations, Swimsuit Chiroko wasn't like super meta anymore. そうですね。もうぜひね、このいろんな15人の子をチェックして、はい、楽しんでいただきたいですね。はい。
ということで続いての情報いきましょう。スライドお願いします。はい、第1部メインストーリーのダイジェスト機能が追加されます。こちらは第2部メインストーリー内の前回の話というところを選択すると第1部メインストーリーのあらすじ映像が見られる機能となります。実装は2026年7月 So they're gonna put it in you can see the chronological order. That's actually really helpful for me. だから映像って書いてあります。映像って気になりますよね。見てみたい。だからもうそれ見れば分かりやすくね、こう始めたばかりの先生もねだし、こうちょっと空いちゃって忘れてる先生もねここで見られるっていいね。Timeline Guide is actually a crazy quality of life update. はい、第2部メインストーリーないということでそこまでね進めてこう見ていただければと思います。はい、では続いての情報エリちゃんお願いします。はい、ではスライドお願いします。製薬解除決戦瀬戸のフンヌの開催が決定しました。今回の防御タイプは軽装備です。開催期間は2026年7月30日木曜日の11時から8月26日水曜日の3時59分までです。はい、ありがとうございます。じゃあ次は一木くんお願いします。はい、ではスライドお願いします。総力戦ヒエロニムスの開催が決定しました。地形は市街地戦。We just had Fury of Set in Hieronymus. When Gregorius rerun. 開催期間は2026年 We haven't had Gregorius in a while, 水曜 actually. 日の11時から8月12日水曜日の3時59分までです。はい、じゃあ次の情報スライドお願いします。購入回数に制限がある青奇跡パックプレミアムリミテッドの購入状況がリセットされます。リセットは2026年7月29日水曜日のメンテナンス後からとなります。続いてここからは商品パッケージ情報を一気にご紹介していきたいと思います。まずはこちら 5.5 周年アニバーサリー星3生徒セレクトパッケージ 5.5 周年アニバーサリー限定星3生徒募集パッケージでございます。各パッケージの購入は1回までです。続いてこちら Someone cleared Luna Greg with one 5.5周年アニ team. バーサリー EX The last time we had Greg, I got plat. It was the first and only time I've gotten plat. 5.5周年アニバーサリー AP パッケージ7日でございます。5.5 周年アニバーサリー EX スキル成長パッケージ 5.5 周年アニバーサリースキル成長パッケージの購入はそれぞれ2回まで。 5.5 周年アニバーサリー Nice to AP パ have ッ an ケージ event 7日の timeline. 購入は Actually, that would be very 最大 helpful 5 as 回ま well. でです。続いてこちらです。5.5 周年アニバーサリーレポートパッケージ 5.5 周年アニバーサリークレジットパッケージ 5.5 周年アニバーサリー贈り物パッケージ 5.5 周年アニバーサリー贈り物パッケージライトです。 5.5 周年アニバーサリー贈り物パッケージライトの購入は2回まで。それ以外のパッケージはそれぞれ5回まででございます。続いてこちら新名文字パッケージ誠水着バージョン新名文字パッケージさつき水着バージョンです。各パッケージの購入は2回までです。 Wait, こちら what? の新名文字パッケージはピックアップ募集の開催期間中に該当生徒のピックアップ募集で生徒を獲得した時点から You can just 72 outright 時間 buy the 以内でのみ character? 購入が可能となります。例えばですね誠水着バージョンのピックアップ募集でさつき水着バージョンを獲得した場合こちらの新名文字パッケージは購入できないということ Assume にな only りま if す。 you have 誠水 only 着 if you バージョン gacha のピ them. ックアップ募集で誠水着バージョンを獲得した時のみ新名文字パッケージ誠水着バージョンが購入可能となりますのでご注意ください。続いてこちらです。 I've been streaming 2 hours. I imagine what else do they have left to announce? 新名文字パッケージリオ新名文字パッケージネル制服バージョンです。各パッケージの購入は Nia, 2回 Shirley です。続いてこちらです。 And Akira? 生徒成長パッケージ Imagine they did that. There's no way they obviously would, but 水着バージョンでございます。各パッケージの購入は2回までです。続いてこちら生徒成長パッケージいろは水着バージョン生徒成長パッケージいぶき水着バージョンです。各パッケージの購入は2回までです。続いてこちらです。家具セットパッケージ船外鏡の秘境です。購入は1回までです。こちらのパッケージに含まれる家具は今後製造でも入手が可能になるとのことです。はい、続きましてマンスリーパッケージとマンスリーパッケージ I really like the furniture layout. I like that it looks like a マンスリ street. ーパッケージハーフを購入しますと先生レベル経験値のブーストが適用されるようになります。適用は2026年7月29日水曜日のメンテナンス後からです。詳しくはゲーム内の商品購入画面にてご確認ください。続いてこちらです。業務応援キャンペーンが追加されます。
無料の一般 New 入 battle 場 pass? 証と有料で購入できる特別入場証がありまして、 We love 連続で battle ログイン passes! した日数によって報酬を獲得できるシステムとなります。ただしですね、連続ログインが途絶えてしまった場合は1日目に戻ってしまいますのでご注意ください。詳しくはゲーム内の注意事項をご確認ください。特別入場証の販売期間は2026年7月29日水曜日のメンテナンス後から8月26日水曜日 Kind の of 10時 worth 59 the 分まで Enigma です。 packs. はい、商品パッケージ情報は以上となります。こちらもブルアカ公式 X で投稿しておりますので、詳しい情報は後ほどそちらをねゆっくりご確認いただければと思います。では続いての情報はまいちゃんお願いします。はい、ではスライドお願いします。はい、キボトス巡回闘査が開催されます。こちらは累積されたログイン日数によって報 Login event? 酬が獲得でき、累積20日目で青奇跡600個を獲得できます。開催期間は2026年7月29日水曜日のメンテナンス後から2027年1月20日の水曜日の10時59分までです。はい、ありがとうございます。では続いての情報もねいっちゃ It's い a ましょ paid う。 event? Oh. シノンのバトルパスが開催されます。早速今回の報酬内 Sure 容をご we'll 紹 do 介 it して so the いき game ます。 can こちら survive です。 longer. まずは無料の一般チャンネル。 This is, aw 期 man. 間は2026年7月29日水曜日の This is cool. This is really cool. 11日金曜日の10時59分までです。 I wish you could just outright buy the furniture without anything else. Because I want to be a free-to-play player, but like Mika's, Swimsuit Mika's like bedroom furniture, I really wanted that, but there's no way to buy it without buying the battle pass. And if you buy the battle pass, technically you're no longer free to play because you're buying the pulls. I'd love to be able to just buy like the banner or like the border, the furniture without buying everything else. You know? 価格は3500円です。購入するとすぐバトルパスのレベルが10アップします。またバトルパス成長チャンネルの報酬に加えて青奇跡や特別な称号が獲得できます。さらにですね、今回は特別なフレームも獲得できちゃいます。フレームはアカウント情報 Did you の buy 当 pulls 番管理画 already? 面から変更することができ Yes, ます。 but you know what? I'm not counting it because literally the day after I did that, they announced the banner for Karen, and I've not yet once used Bunny Karen in any like raid or anything. ください。はい、 So screw you, I'm keeping my free-to-play ご紹 card. 介した Freak 成長チャンネ you. ルの報酬として獲得できるイロハ水着バージョンの家具モーション T 家具、桜の木とベンチの実際の Why 映 does it 像があり matter, ますので bro? 見ていきたいと What 思います。 emoji is that? Oh, どうぞ。 if you can just buy it. 色あんまり動かなかった。あ、そうだ、ここで見られるか。あ、風が I feel like part of the fun, like if you're a whale, if you buy stuff, then you're not gonna relate. I feel like part of the fun of gacha games is that they're like there's inherent risk. You have to save up. You have to risk. Oh, like am I gonna pull for this character? You know, will I be able to save up for the next one? I feel like that's part of the fun. If you just buy everything, like some people like that because then for them it's more so that they're like collecting stuff. It's kind of like a collectible game. And if that's how you like to enjoy gacha games, there's nothing wrong with that. 喧騒離れ。 But as a free to play, I feel like the part of the fun is that you're like, you know, you're like saving up and you're risking like, oh, am I going to be able to get this character? You know, that's part of the fun. So I would like to be able to buy the furnitures without having to buy 募 pulls. 集のリニューアルについてのお知らせになります。こちらです。これまでピックアップ募集または通常募集などを行うごとに獲得できていた呼び出しポイントが廃止されます。代わりに You're only saying this because you have 6 months of foresight? But it's the same with like Hoyo games where you don't have any foresight, you know? 呼び出しチャージのカウント数が100に達する募集を行った際、必ず星3生徒が登場して 50% Like even if Global eventually caught up, また呼び出しチャージのカウント数が200に達す it wouldn't change how I play the game. 対象の生徒がお迎えできるようになります。また2026年7月29日水曜日のメンテナンス前に呼び出しポイントをお持ちの場合、メンテナンス後はキーストーンのかけらに変換されますので、あらかじめご了承ください。続いて呼び出しチャージについてご説明します。呼び出しチャージは2種類あります。1つ目はピックアップ募集を行うごとにカウントされる呼び出しチャージ。2つ目は期間限定ピックアップ募集または周年記念 If I'm gonna spend money on something like Blue Archive, I would rather spend it on like merch.
呼び出しチャージと限定呼び出しチャージは共有されませんが、同じ開催期間の同種類募集においては共有されま I す。 heard that being paid to win tends to make people lazy though. Also, hello. 同じ開催期間において通常ピックアップ募集 A、B、限定ピックアップ募集 C、D が開催され、通常ピックアップ募集 A を10回、通常ピックアップ Changing 募 the 集 B を gacha. 12回、 I mean, it kind of makes ピックアップ sense. 募集 C を5回、 Like, it's gonna get to a point where there's just so many characters in the game that, you know, you're gonna have to change something. 22回に累計。限定呼び出しチャージは5足す15で20回に累計されます。はい。続いて呼び出しチャージのリセットについてご説明します。呼び出しチャージがリセットされるタイミングは同種類の任意のピックアップ募集でピックアップ対象をお迎えした時のみで、ピックアップ募集開催ごとのリセットではありません。また10回募集でピックアップ生徒をお迎えした場合、対象生徒が登場した時点で呼び出 There's し no チャ way ー they'd ジ add がリセットされ 50-50. 以降カウント People が would just スター riot. トします。例えばピックアップ募集において累計58回 I imagine if you get ピックアップ to, 生徒が出なかった場合、呼び出しチャージのカウントは58になります。 I didn't see it. I imagine it's something like if you get to 100 pulls, the rate goes up or something like that, you know, or like the rate of the non-banner character goes up. You know what I mean? Like if you're pulling for someone limited, like Swimsuit Ibuki, and you get to 100 pulls, that maybe the rate of, like, let's say Pajama Yuka, your chance of getting Pajama Yuka or Kisaki or someone might go up. I don't know. I don't understand it. I'm not saying that's what it is, but I imagine if they had a 50-50, people would actually lose their minds. ただし募集回数特典は募集期間ごとにリセットされます。 Band-aided 回数特典で bloated pool with archive ゲーム recruitment. 内にてご確認ください。今ご紹介した変更点は2026年7月29日水曜日 But like they released so many new 先 characters. ほどお知らせしました通り、7月29日水曜日 You の know? メンテナンス前に呼び出しポイントをお持ちの場合、メンテナンス後はキーストーンのかけらに変更。 It's also gonna get to a point where like there's gonna be so many characters in the archive recruitment いろいろ that they might have to do something about it. ゆっくりね、後ほどご確認していただければと思います。はい。では次の情報に行きましょう。スライドお願いします。新規戦闘コンテンツ仮想適正試験が今後実装予定となります。 Wave 仮想 1. 適正試験とは最大5部隊を編成してたくさんの敵に挑む戦闘コンテンツです。敵は区間ごとに構成されていて、それぞれの区間において敵の属性やギミックが異なります。また1区間内でも多数のウェーブの敵が襲ってきます。つまり仮想適正試験を勝ち抜くにはいろいろな属性とギミックに対応できる部隊を用意する必要があるということです。 Actually killing 次の recruitment スライ points. ドをお願いします。仮想適正試験は4つのステージで構成されておりまして、ステージごとに3つの難易度が存在します。難易度が高くなるとステージ内のウェーブ数が多くなります。突破したウェーブ数に応じて新規育成素材が獲得できますと。はい。続いての情報もね、スライド見ちゃいましょう。新規育成コンテンツ深層開花も実装予定となります。深層開花とは生徒のステータスをさらに伸ばす育成コンテンツです。 What 深層開 the 花には freak 深 is 層投影、 this? 記憶の海、虚数の不動点という3つのノードツリーが存在します。さらに1つのノードツリーには15個のノードが存在し、各ノードの開放によって生徒のステータスが上昇します。ノードの開放には Ever looked at gacha that way? The idea of saving and risking it all? 素材やオーパースなどが必要 I mean, that's the whole point. Gacha is inherently a gambling というこ game, とで一木君 you know? ざっくり言いますと、新たな戦闘コンテンツが追加されたり、ね、生徒がさらにパワーアップできるようになるみたいですね。このようですね。はい。まさかの追加コンテンツと育成要素ということで、我々もちょっと噛み砕いて、おさらいしてね、ちょっと情報整理後ほどしていきたいと思います。はい、ありがとうございます。はい、さまざまな、ゲーム内情報を、お伝えしてきましたが、まずね、この仮想適正試験と深層開花の実装時期だったりとか、詳しい内容はね、今後の I feel like it'd be cool. You know the way their stats kind of limit out at relationship 50? I kind of wish they upped that. 最後の情報になります。
to 75 maybe, and then eventually to 100. はい、第2部メインストーリーボリューム1炎と影編第1章ゲヘナを再び偉大に2026年8月12日水曜日のメンテナンス後から開 Is that 幕です。 Kuching? We got Kuching from Genshin. We have Chiaki 2.0 and female Harry Potter. What? 炎となる私たち。こちらは2026年8月 I'm never finishing the main story. It's so over. We are never getting through the story, gang. 怒涛のビジュアルが2連続で来ましたけれども、これ第1章のね公開から1週間後ということで、はい。怒涛すぎない？さあ、まずなんか1章で見慣れない子ばっかりだったね。可愛い、めっちゃ可愛いです。ちょっともう一回見たい。見れないんだ。見れないんだ。Wait, why volume 1? I imagine this is like a part 2 type thing. I don't know if you saw, like, I feel like I saw the user interface when Arona's on the left and you have all like the story and Total Assault and stuff on the right. I remember seeing a screenshot of that being like updated. So I imagine there's like it's like a season 2 or something. So that's probably what this is. That's cool though, because we haven't really had. I know like Gehenna's been a big part of other people's storylines, but we haven't had a standalone Gehenna thing. That's cool. いやー、ちょっとここのねゲヘナのストーリー深掘りをね結構待ってた先生も多いと思うから。I feel like you can tell from their eyes though. 炎と影っていうね。Like they're not happy to be doing that. Not happy to be shaking hands. はい、気になるところです。はい、楽しみにしていてください。そして続いての情報、夏美ちゃんお願いします。はい、ではスライドお願いします。はい、ミニストーリー「いぶき家出事件」が追加されます。いぶきちゃん家出しちゃうんだ。何があったんだこれ。一体何があったのか。実装は2026年8月19日水曜日の11時です。 Who stole Ibuki's pudding? Is Blue Archive actually releasing stories quicker than I'm reading them? I think so. It might be over. I might as well just quit now. I will never catch up. Might as well quit. はい、引きの強いタイトルですな。はい、ということでね、以上が今回のゲーム内最新情報となります。はい、改めて振り返ってみて、特に印象に残っているものはいっぱいあったと思いますけれども。How about you read them? 最後の最後でこの伊吹家出事件にちょっとね、I'm trying. はい、I'm trying my best. いやもうどこからどこまでがもう最新情報なのかわからないぐらいもう一気にあったんですけど、もうちょっともう何でももう含めゲーナ何が起きてるのみたいな感じでもう水着でワクワクしてたらもうメインストーリーも来るしみたいな。 There's no way they release season or they announced season 2 of the anime, right? やばいなって思ってます。早くストーリー読みたいです。はい、ありがとうございます。はい、というわけでゲーム内最新情報でございました。この後もまだまだ情報がありますので、ぜひ最後までご覧ください。それではここで恒例の休憩タイムに参ります。こちらの映像をご覧いただきながらお待ちください。それではどうぞ。ブルーアーカイブだ。In-game announcements over. More merch showing. 初期として全部記録してますよ。避けてください。ほら笑って笑って。
saw a lot of people complaining about the animation style of the first season or of the Blue Archive anime. So it'd be interesting to see if they change who the animators are. I feel like it'd be kind of weird if they did that. I haven't actually watched it yet. Maybe I should. Maybe that should be my first anime back in almost 3 years of not watching it. The live 2Ds are actually so crazy. Are we talking like there's ever gonna be? Yeah. It actually does feel like it's something they would never do again. Wait, how recruitment charge works? Recruitment charge accumulates every time you recruit until you obtain the featured pickup student. When your recruitment charge reaches 100, your next qualifying pull is guaranteed to be a 3-star student. This 3-star has a 50% chance of being the featured pickup student. When your recruitment charge reaches 200, your next qualifying pull is guaranteed to be the featured pickup student. Yeah, okay, that makes sense. So they're almost like halving how long it's going to take you to get the 3-star. That's a good idea. It's keeping what already exists in the game, but making it a little bit easier to maybe get the character you want. But I assume, like, if you got to 190, you could still switch to a different banner and then do the pull for that guaranteed character. You know what I mean? I don't think it's going to be, like, if you did 190 pulls for Ibuki, I don't think it's going to be like, oh, you have to do 190 for Iroha too. I think you could just switch to the Iroha banner, do one pull and get Iroha. So they're still kind of keeping the recruitments, I think. That's kind of cool. I wonder then, will they have kind of like in Hoyo games, you have the main 3-star and then like the other 3-stars? You know what I mean? Or is it like if you're pulling for a Ibuki and you get to 100 and you lose 50-50, could it be literally any 3-star in the game that isn't limited? You know? Is a recruitment charge reset if you get a Ibuki though? Does it? Wait, if that's the case, then it might be actually kind of... Oh, wait. So this new system is great if you get the character before 100. But if you get the character at like 180... Wait, that's low-key kind of ass. If you get to 180 pull, let's say you're pulling for a Ibuki, you get to 180, and then you get her, instead of having to do 2 more pulls and then getting to Sparky Roa, you get full reset. Wait, that's actually kind of bad. Everything made sense up until that point. That sounds awful, does it not? That sounds like they're making it harder to get the character, which doesn't make sense when you're adding more characters to the game.
Erotic slug 6767. What? I knew it's gonna be BA when I saw the Gunner tag, or because it literally says Blue Archive in the stream. Are they doing the same as Arc Knights? I don't know how any other gacha games outside of Hoyo games work. It's not kinda ass, that is ass. I feel like in a way though, it makes like it's better for people that it's better if you get the character early. You know what I mean? Like the new system is better if you get the character on like a one. Oh my god, Mika armpits. If you get the character you want in like 1 or 2 pulls, then this system is better. But if you get the character after 100, or even if you go as far as like 90 pulls, it's a worse system. That's so weird. Why would they do that? And if you're unlucky like me, you're cooked. It's better if you get the character early. Bro, it's a 0.7 chance. You're telling me you've never gotten a character in 1 or 2 pulls? Hello, Vix. You now spend up to 390 rolls on a double limited banner if you're unlucky. But you could do that anyway, right? はい、戻ってまいりました。はい、お送りしておりますブルアカライブ。ここからもね、レッツゴーしていきたいと思いますけれども、よっしゃー。映像いかがでしたでしょうか。5人それぞれの CM が流れておりましたが、夏美ちゃん、いぶきの CM どうでしたか？めっちゃ可愛かったです。 Is it an entirely new system, or do we have it in addition to the original? It's kind of like a mix. They kind of changed what we had. 最初で何は時間の都合上入んないかもしれないですってカッコして書いてあって削るかもしれませんって書いてあったんですけど Silver lining is 50-50 at 100 pulls. 絶対に入れるだろうと思ってで何を絶対に入れたいんですってスタッフさん Basically, 言ってく from れる 0 to だろうと思って100, you have a 50-50 to get the character, or another 3-star. If you lose, then it's guaranteed at 200. Yes. But it was already guaranteed at 200. It's just the fact that it uses your recruitment points. If this new system, like, let you keep the recruitment points, if you got the character at, like, let's say, like 180, then this new system would be great. ね、千秋の CM いかがでしたか？いや実は私も収録時のプチ裏話っていうかあって Is this EOS of Blue Archive? They decided to announce new gacha system with the release of Ibuki so that nobody would notice, you know? Hey guys, swimsuit Ibuki. By the way, we're completely changing the gacha system. 言われちゃうくらい本当に可愛くて最高の映像で盛り上がっちゃったんですけど、初登場時の時の CM も You get a 50-50 between 100 and 200. So, oh, okay. The way it read, when I read it in the Discord, it made it sound like at exactly 100, you get a 50-50. But every single pull after 100 is a 50% chance. So once you get to 100, you just start doing single pulls instead of even doing 10 pulls. Maybe I'm wrong, but that makes more sense. When you put it that way, it makes it sound not as bad. The way I read it made it seem like at 100 you get a 50-50 chance, and if you lose that 50-50, then it goes back to the normal odds for the remaining pulls. I like Spark better. This is kind of ass anyway. True. いいですね、注目ポイントとして。はい。さあ、それではね、続いてのコーナーに
いきたいと思います。じゃあまいちゃんタイトルコールお願いします。はい。ゲームプレイのコーナー。はい、やってまいりました。やった。 I want my old system. It's so over, guys. 星さん誠水着バージョン、星さんさつき水着バージョン、星さんいぶき水着バージョン、星さんいろは水着バージョン、星千秋水着バージョンを使いまして総力戦ヒエロニムスと戦ってみたいと思います。じゃあいつも通りね、一木くんにお願いしたいと思いますよ。はい。準備はどうでしょう。はい。 It's even more orangey, 大丈 bro. 夫です。いつでも。はい、じゃあゲーム画面をお願いします。はい、新生徒ね出ておりますね。じゃあまずはねつまんでいきたいんですが、順番にじゃあミオからまずいきましょうか。みおちゃんも水着になっていただいても構わないんですけどね。私と二人でですか？いいですよ。Pick up the big-breasted woman. 改めてね。What is Aroa trying to show us? 新生徒ということで。高部いいっすか、さつきつまんじゃっても。何やるじゃん。やってください。じゃあごめんね。はい。あら？抱っこしてほしいのかしら？ここで？やばい。高部がまたフリーズしちゃう。このポーズ。選手があれ止まってる。すごい写真みたい。これ写真じゃないよね。まばたきさえしてない。止まるの馬。はい。Aroa trying to distract us from the 50-50 problem. 新生徒の5人全員に立ち姿が2種類あります。はい。めっちゃ豪華。さつきこれまだ1個だよね。ちょっと見てみてください。抱っこしてほしいのかしら？はい。Oh my. 後ろが見える。後ろこうなってました。紐1本。足首にもつけてるんだ。あ、足首も。すごい。あれな。わあ。後ろの紐謎が。 1本あれ耐えられんの紐1本で。すごい。すごいな。すごい。じゃあ議長言ってもいいですか。はい。ああ、理解したとも。それで我々がいるのはあれ議長え大丈夫かな。変わってないか。変わってないよね。ちょっともう一回。ああ、理解したとも。おお。我々がいるのはかっこいい。いいね。かっこいい。いろはちゃんいきます。いろはもうこの時点で可愛いわ。ね。こっちのポーズいいね。もう一個どんなだろう。はい。あら、眠そう。忘れてください。あくび見られてね。さあ一発で変わるかな。変わった。おお。立ち絵が来た。あ、立ち絵ね。持ってたよね。なるほどなるほど。じゃあスペシャルの方に行きますね。行きましょう。はい。おお、座ってる。もうすごい。もう一個あるんでしょ。期待しちゃうよ。じゃあ千秋ちゃんから失礼。Would Ibuki alt be better if she had her boots, her normal boots, instead of the Crocs? 変わるかな、一回で。はい。変わんないかな。はい。 She has the Crocs in sports mode, by the way. じゃあ最後ですね。いぶきちゃん、失礼します。まずは後ろから。記号出いぶき号？もう空飛んでるみたい。可愛いね。 The wing flap. The wing flap. 笑ってる。笑ってる。それが。さあ立ち絵変わるかな。あ、変わった。Ibuki pits. Ibuki pits. No way. Chibi Ibuki pits. いいよ、ちゃんとこれと待ち合わせに。パーでよかった。後ろに俺もいるからね。絶対いるよ。 Never mind. Never mind the new gacha system. このメンツで。行きましょう。行きますか。はい。出撃。はい。ヒエロニムス久しぶりだな。
演出見ちゃうよ。曲がいいんだ。 Hieronymus. お、ゼロ。あ、なるほど。ちょっと何これ。友達を指定するよ。 Flap, flap. Wait, what? これどうすんの？まず一回タップすんの？で、二人目。誰？ Oh, you select the two students. じゃあ議長にしときますね。いぶきと議長を選んで、ですぐドロー。これ何？ゼロ。貝殻の数がね。 0 of 12? 出てますね。待って、どれから使っていこう。誠とイロハを使うと貝殻たまる。そうだね、貝殻。 What is this? ちょっと使ってみるか。スーツケースを付与。簡単ですけど、出せ。ちゃんと閉まるんですか？ Yet. ちょっとサツキもこのピエロのギミックに対して使っちゃおう。そこにいたの。浜辺が危険がたくさんあるの。さあ、紫外線対策。 That is actually, that might be one of the craziest live 2Ds in the game. Or X animations. 回復。上麩が入る。で、 I might have to start playing with X animations on. 待ってられるのかな？待てるのかな？誠は6だね。誠6。あ、じゃあ一緒だね。誠、ちょっと誠。 Oh fudge, did I miss some new change to BA's gacha system? Yes. 坂本さん、なんか線が。 Long story short, TLDR, it's EOS. 注目すべきポイントでございまして、今回から、スキルハイライトの機能が一部生徒に追加されました。ハイライト一部。こちらは主要ターゲットの上にハイライトの白い線がこんな感じで出ます。はい。スキルを打つ目印みたいなもんですね。ただし全ての生徒に追加されたわけではないので、詳しく Sensei's gifts and Makoto's statue. 新発売のマラカス。あ、じゃあちょっとミオちゃんで攻撃。 I really like Chiaki's X animation. 貝殻を上げるためには議長も Hoyoverse mechanics ruin everything. I don't think it's quite, it sounds like it's different. やっぱ人数 Still quite different, the Hoyoverse. But it is a really weird system. If it's what Namtar said, where like every pull after 100 is 50%, then that's actually not that bad. 水平線。あ、じゃあ水平線。 Because I mean, technically that should mean, unless you're like stupid unlucky, you should get the character in 120 pulls, like pretty much guaranteed, instead of 200. Every pull after 100 is not 50-50? Yeah, then it's ass. Then it's just straight up ass. これで黄色いマークが今出たからスーツケース状態になってるね。ね、スーツケース出てるね。アイコンがね。これが時間もしくは次のイロハで爆破。 Every 3-star after 100 pulls. So it's not, so when you get to 100, it's not like, oh, here's a 50-50. It's just that when you do get a 3-star, it's a 50-50% chance to be the character. ちょっと。そうだね、あと1回イロハが議長が打てば12になって貝殻のお花になると。 I feel like at the end of the day, it's the end of the day. And gacha games are just always going to... Games in general always lean towards whales. Like even League of Legends. The way they deal with their skins and releasing new skins and making like stupidly overpriced skins, it always caters towards whales. Because even if they're just a much smaller portion of the player base, it's still where most of the money comes from. You know? Like this new system, if you spend money in the game, like you should not care. To be honest.
This only affects us free to plays. いやだから生物を回復したいんですよ。 Just the end of Blue Archive? No. People complain and then they just keep doing said thing. People are idiots. You can literally see it every day with YouTube. Look at how many people, myself included, complain about how bad YouTube is these days. And just people keep using it. No one's gonna change to a different website. No one's gonna stop using YouTube. Even if this new gacha system, I don't know what it is. I'm gonna have to see what it actually is. I'm gonna actually have to see it in action before I can fully judge. But like, even if the new gacha system, they dinked the ice creams. Let's look at that back. They break the ice cream. That is so cute. She offering some to us? Kanpai! Yeah, even if the gacha system asks, people are gonna still play the game. Nobody's gonna leave. So it kind of doesn't matter. Well, gacha games fall under live service, so it's always gonna be about money. Any game ever is gonna be about money. You know? It's more so just about the fact that people will see stuff like this and be like, oh, BA EOS, and then just keep playing the game. I'm gonna keep playing the game, even if the system's ass. Like, I'm not here to say that it's EOS. I'm gonna keep playing the game. But if you're the type of person to, like, I don't know. It's valid to have criticisms about the game and to keep playing it. But people that act like this is literally the death of the game, I don't think it is. The points? Wait, one thing is the points don't expire when the banner ends, so pity carries over between banners. Okay, that is big if true. 本日はグッズの発売に先駆けて書き下ろしイラスト公開いたします。こちらです。わあ、ちょっといいんですか？破壊力。おしゃれ。はい。こちら C&C の5人がボーニー先生の書き下ろしイラスト。If that's actually the case, then it could be a net positive. 来ましたか。ということですね。Neru, I'm not wrong. In my last video, when I said Neru's the flattest character in the game, it's actually wild. Karen took it all. That's a sick Karen swimsuit alt. I would love that. The surfboard and everything. That's so cool. If my limited Japanese is correct. Nihongo Jozu? ヨースターオフィシャルショップオンラインにて2026年7月30日木曜日の12時から8月24日月曜日の23時59分までの期間で受注販売となります。また配信版は明日 Sometimes I just want to try getting a character without committing to 200 pulls. True. いやー、ちょっとしんみりして泣いちゃう先生。マルクトとか思い出しますね。そうだよね。But if the banner ends and you have leftover points, that just means you fail to get the character. But then you'll get the next one easier, and you'll have even more pyros left over for the eventual rerun of the character that you wanted.
します。はいではスライドお願いします。 Okay, listen. I'm not trying to be like, oh, every company's evil except Blue Archive, but I highly doubt they would just like really fuck over their audience like that. Even if it was for the sake of money, they would not make a change that bad. 最後のありがとうが CD 版はセリフバージョン、配信版は歌唱バージョンとなっています。配信日時は2026年7月27日月曜日0時からです。気になる方はぜひ聴き比べてみてください。 Why would anyone build up pity on a banner they don't want? True. Yeah, like if you're gonna pull for a character, like pull for the character. Either pull or don't. If you don't have enough to pull, then you shouldn't be pulling. Hot take. If you don't have enough to spark and you pull for a character and don't get them, then you can't be disappointed that you didn't get them. Or you can't be surprised that you didn't get them, should I say. And go for like 50 and then keep the pity. Yeah, that's true. Like there's a lot of characters in the game. Yeah, actually that's a good point. Like the non-limited characters, like Dress Mutsuki. I really want Dress Mutsuki, but I'm not gonna pull for her because she's not limited. But I would like, if the pity carried over, I would do like 20 pulls. I'd do like 2 10 pulls. And then save the pity for a limited banner that I want. You know what I mean? So actually that's a good point. That's a really good point. Characters that I want that aren't limited, I would do like a quick 10 pull or maybe 20 and then yeah, move on. Save the pity. That's actually a really good point. See? This new system doesn't sound that bad. The more we talk about it. まずはミオ、冬、リツ、CV、私花岩香菜、十二涼子さん、瀬戸桃子さんの歌う特殊交易部はやめられないが収録。作詞はイオシスの優野よしみさん、作曲はカルットさんです。また So much art will be made. I cannot wait. そしてボイスドラマボリューム19、他がための気配、誤配の荷物と再配達の行方も収録。 Building pity is just gambling addiction. ドラマにつきましては CD 版、配信版ともにアルバムを購入することで聴けるようになっております。 Why is there no building pity when I do slots at the casino? ご了承ください。その他配信先などの詳細は公式 X をご確認ください。さあ来ましたけれども、花岩さんね、特殊交易部として歌われたということで、まあこれ事前にね聞かせてもらっていると聞いてますけれども、まあネタバレにならない範囲で I was hoping they would implement a wish list system for regular recruitment. 冬ちゃんだけがもう事前に収録してある状態で、冬ちゃんの声をこう聞き Wait, ながら what? 自分のパートを収録してたんですけども、 Do they not already have that? 私から見て冬って結構メロさがある女の子だなって思ってて、その冬のメロい部分だったり、あとさっきりっちゃんが入ってる声も歌も聞いたので、りっちゃんのキュートさだったりこの元気さだったりバランスのいい3人でこの構成されている特殊交易部っていうのがのいいところが詰まった曲となってるので、歌詞などもね一緒に楽しみながら聴いていただけると嬉しいです。なんかディレクションでは結構ミオは2人に振り回されてる感じというか、なんかこうため息とか、やれやれ感だったりとかをたくさん入れてくださいと言われたので、まあイベントのコミュでもそうだったんですけれども、歌の中でも振り回 Wish system is for archive recruitment. けたらなと思います。聞きどころですね。 Wait, what's regular recruitment then? じゃあ次の情報、高塚くんお願いします。 Is that the one that's just always there but no one actually pulls on it? シリーズブルーアーカイブ絆ダイアログボリューム26、秘境の CD 販売&各種配信サービスでの配信が決 Wait, 定しました。 archive? Hold on. Blue Archive. Archive recruitment? CD 版のみの特典として同じくアクリルキーホルダーがついてきます。そしてこちらも同じくヨースターオフィシャルショップオンラインにて2026年7月30日木曜日の12時から8月24日月曜日の23時59分までの期間で受注販売となります。配信版は
明日7月27日月曜日0時より The regular recruitment's so weird. I don't think I've never pulled on it. です。またこちらのジャケットイラストはまたのんき先生にご担当いただきました。はい、とても素敵なジャケットになっておりますけれども、収録内容もご紹介させていただきます。こちら。まずは桔梗、CV 小松。Are we pretty much done here? 伝う距離。What else could they possibly have left to tell us about? また伝う距離綾菜水色のインストバージョンも収録。そしてダイアローグボリューム26、思いを雨音に閉じ込めても収録されております。こちらのダイアローグにつきましては CD 版配信版ともにアルバムを購入することで聴けるようになっております。ボイスドラマ単体での販売は行われませんのでご了承ください。その他配信先などの詳細は公式 X をご確認ください。はい、ありがとうございます。この曲も高塚くんがね事前に聴いているとのことなんですけれども、いかがですか？先ほど聞かせていただいたん All ですけれども、 system is about 75% chance for the new banner character to show up in 200 pulls. このシチュエーションを彷彿とさせる楽曲で、なんかちょっと幻想的な中で Mr. John KubeShark, your friend code before the stream ends. If you please. True. 幻想的な感じの中で Did I do 儚い歌声が Did I do my dailies today? I don't think I did my dailies yet. ジャケットとのさっきの曲のつながりがありすぎて、うわ、すげえ、このジャケット見ながら聴きたいって思いましたね。タイトルもいいもんね。そう、なんかね、歌詞の方ね。 I should have advertised that. When we were in the peak of our viewership, I should have advertised the club. じゃあ次の情報、エリちゃんお願いします。はい、ではスライドお願いします。さらにキャラクターソングシリーズブルーアーカイブ絆ダイアローグボリューム27カズサの CD 発売&各種配信サービスでの配信が決定しました。CD 版の価格は税込み1500円。 CD 版のみの特典として同じくアクリルキーホルダーがついてきます。そしてこちらも同じくヨースターオフィシャル Regular recruitment is the standard banner archive recruitment. Wait, regular recruitment is the standard banner. Archive recruitment is just a specialized standard banner where you can choose specific students. 新版は明日7月27日月曜日0時より I 各 see. 種音楽配信サービスにて配信開始です。またこちらのジャケットイラストは小原留田先生にご担当いただきましたよ。 Character bloat. いいアングルとっても可愛いです。そしてね、収録内容をご紹介しましょう。こちらまずはカズサ CV 夏吉優子さんの歌う曖昧が収録。作詞は We need more ASMR. 作曲は三月代さんです。また曖昧のインストバージョンも収録。そしてダイアローグボリューム27次のバスが来るまではも収録されています。こちらのダイアローグにつきましても CD 版配信版ともにアルバムを購入することで聴けるようになっております。 Before, get banner student at 190, do 10 more pulls for another banner student. Now, get banner student at 190, do up to 200 more pulls for another banner student. 同じようにエリちゃんがね曲聴いてるみたいなんで。 When you put it like that, it does sound kind of doo-doo. これやばい。まず曲がめちゃくちゃおしゃれな感じだったんですよ。で、私聴きながら自分の表情が The roster's kind of been 彼氏面の表情になってて crowded for a while though. And that was kind of my point earlier before any of this was announced. I literally said that. I said that it would be nice to see them give alts to like pre-existing characters or like Arona and Plana and like rework or redraw old characters instead of always releasing a new character every single week. I feel like there's a lot they could do to clean up the game, whereas like it goes back to the same thing I said where like every game is going to cater to whales, you know? Like for the free-to-plays, if they took a week or two here and there to like clean some stuff up, we'd be like, oh yeah, that's sick. We get extra time to save and we get quality of life changes. Whereas like the whales are like, no, we want new character every week to spend money on. ありがとうございます。じゃあ次の情報、花岩さんからお願いします。はい、なんと皆さん待望のブ
ブルアカの ASMR 第10弾の発売が決定しました。 Due to my recent experience with 50/50s, I hate 50/50s. いやこれね会場だったらねうおーってなってるから確かに聞こえてきます。 Archive recruitment is for the older students. They took them out of regular gacha pools so that won't be bloated and you can pull for them in archive recruitment. が発売決定です。 Oh my god, ASMR! No shot. 明日7月27日月曜日0時より DL サイトにて販売 The sound of ぜひチェックして Seiya's armpits. ASMR. I don't believe it. 待ってましたねずっと。はい、さらに生徒はもう一人います。こちらです。 Mio. Fake interest. I think the median for the old was 217 and now it seems to be 175. 90th percent went from 362 to 300. The probability of the worst case 400 rolls went from 6% to 1.55. That sounds like that makes it sound like it's really good, the new system. Too good to be true? Say ASMR and it's just 1 hour of silence. Then the whales go to speedrun the raids and ignore mechanics and say the new students are I feel like the whales don't even like play the game though. You know what I mean? Which is fine. If they want to play it like a collection game, that's perfectly fine. But yeah, I feel like the whales like don't even actually try hard in raids. Or most of them probably don't. There's definitely exceptions, but Did you pity with hell, but FGO still has hard pity once per banner at 300 pulls of a bit over $600 US. 寝てるよ。足でダンってして。足でダン。何ちょっと気になるけれどもちょっと。 Why is he twitching? Why is he twitching? Listen to the ASMR. もう帰ってこない。あ、一木君が目覚ました。ちょっとごめんちょっと静かにしてもらっていい？話聞かせて。話ちょっと聞かせて。何が起きてるんですか？ちょっと何？ちょっと隣の人も起こしてあげて。 Remember, guys, she's not trapped in with you. You're trapped in with her. はい、ちょっと話聞かせて。喋んないんですけど全然。すごいもう。何？ちょっと高塚くん何どうなってたの？何？どうなってたの？これ止まってる？マジで？ His life has been changed. どんな笑顔やそれ。何してましたそれ？これね、シャワーの音が聞こえるの。シャワー？ Shower? He's talking about taking the ASMR into the shower with him. 一木君はせいやを聞いてたんだ。聞いてて。で、その後なんかシャワー音が聞こえてきて、もうシャワーの音とともにせいやがずっと僕に語りかけてきてる。びっくりした。シャワーとともに。そっちは？封されて。ミオが？封された後にコショコショされて。ミオが？喋り方変にやってる。すごく気持ちよかったです。 Imagine being the girl that voice acted the ASMR and then your coworkers there listening to it. 距離が近いんですよだって。ちょっとこれだから。また聞いてるよ。ちょっと花山さん聞こうかな。ちょっとネタバレにならない範囲で、ミオの見どころとか教えてもらってもいいですか。はい。気持ち悪くなるのもしょうがないと思います。申し訳ないんですけど、
高須さんが今聞かれてたとこは、だいぶ中盤なんですけど、はい、スタートからもうすごいんですよ。でも先生の方たちはもうスタートからだいぶ進めない気がしますね。何それ。距離感がもうバグっているというか。今回だけは、俺の今の感想間違ってなかったですよね。間違ってなかったです。すごい気持ち悪かったです。気持ち悪かったですよ。でもしょうがないです。それは。そうですよね。はい、誰だってなるものですからね。なります。はい。 That guy's jacket looks a bit like the Kyoko swimsuit. 本当になんかもういろんな意味でこうドキドキしますし、なんかあとはミオならではのこのちょっとジメッとした感じっていうのもだいぶたっぷり入っていると思いますので、まあお部屋がねだいぶ加湿されるとは思いますので、乾燥されたお部屋で聞いても大丈夫だと思います。冬にもいいね。 How long do we have left? An hour? An hour left in the stream? YouTube is now full stream? What the? また入っちゃってるよ。なんかニコニコしてら入っておいで。 I guess we can't debunk the whole made by weebs for weebs slogan that BA has, even if the employees are being relatable. いいね、ちょっとミオの聞きどころもそうだし。I asked the AI, hell nah, this guy's using AI. その通常のこの Opinion rejected. どっちか Ebook. Ibuki ASMR when? 散々シャワー越しに語りかけられた。ずっとシャワー浴びてる。長くないシャワー。わかんない。途中からだったからさ、とにかくシャワー浴びてんだよ。せいやと For 200 pulls, old system, 100% chance of getting at least one featured character. 75% chance of getting at least 2 featured characters. 40% chance of getting at least 3 featured characters. New system is 100% for 1, 64 for 2, 25 for 3. いやもうこれね、 What? チェックするしかない。はい。まあ多分花岩さんもね、もうめちゃくちゃミオをこう理解してもうやってくれてるはずだから、もう多分満足いくね ASMR に。内面をこう感じられる。 That's my friend who majored statistics. You're a cybersecurity guy, right? What's your opinion on VPNs? 聞けない言葉だったりも聞けると思いますので、ぜひね聞いてみてください。ありがとうございます。坂口さん、はいはい。そんなミオのプロフィール聞けたりします？まあ内面はね、分かってるかもしれないけど、 Also プロフィールをちょっと花岩さん改めてそうミオちゃんですね。誕生日が I think this is like the third time you're asking this. I've asked the chat in general. I've never asked you in particular. I've never asked you. I feel like you haven't even been here anytime I ask about VPNs. Because I started looking into them, and then people were kind of like, I've seen people say that unless you're just trying to access like the content, like let's say Netflix in other countries, there's almost like no point. That's what I said. You're just gaslighting. You're just gaslighting. You've been spending too much time with Efjin. You're just gaslighting me. Spending all that time with Efjin, and Efjin is still getting hacked every second week. What kind of cybersecurity guy are you, huh? Hop on Baldur's Gate 3, please. Oh, I left a review on Steam of Baldur's Gate 3. I said most boring game I ever played. Someone gave me an award for it yesterday. Someone gave me an award for the review. I meant to screenshot it. I should screenshot it and put it in the Discord. The clown award. It was the 100. It was like the 100 emoji. こちらです。ブルーアーカイブ 5.5 周年記念グッズの発売が決定いたしました。販売場所は oh yeah, Steam. 100. Totally, absolutely, completely agree. 30日木曜日12時から8月24日月曜日23時59分までを予定しております。
それではグッズの内容をねご紹介していきましょう。まずは夏美ちゃんからお願いします。 Thoughts on new gacha? The new gacha system? 全5種の発売が決定です。こちら。そうですわ。そうだ。ありがとうございます。 I don't know what my thoughts are. At first, it seemed really bad, but the more people talk about it, it seems like it's not that bad. So we'll have to see. Basically, it's ZZZ now. I don't think so. No, it's still a good bit different than Hoyoverse Gacha, I think. ヨースターオフィシャルショップオンラインにて受注販売となりますので、ぜひチェックしてみてください。はい、ありがとうございます。 I'm ではここからは gonna have to see it in action before I actually know. まずはこちら。A3 ポスター価格が800円、トラベルステッカーセット5枚セット価格が1800円、クリアポーチ価格1800円でございます。はい、続いてこちらです。スマホスタンド全5種価格が各2600円、撮影画面風アクリルキーホルダー全5種価格が各1200円でございます。 What are these? Drink mats? 続いてこちら、まずミニアクリルスタンド全5種価格が各1000円、アクリルペン置きキサキ、価格が1000円、モバイルバッテリールミナスノバ、価格が28000円、ブルーアーカイブ 5.5 周年アニバーサリータペストリー価格が3500円でございます。はい、ということでね、グッズを一気にご紹介させていただきましたが、サンプルがこちらに届いておりますので、順番に見ていきたいと思い Before ます。 you could get both in 200, now your luck is ass. If your luck is ass, it could take you 380. But I think, yeah. はい、続きまして、こちらがトラベルス You could get both in 200, but you could also not get both in 200. 存在感あっていいね。飾りですね。結構大きいですね。手のひらサイズくらいは。I don't know. I haven't seen anyone actually explain it. I feel like it's people just kind of speculating based on what the rough translations have been so far. I think we actually need to wait and see in action. いっぱい結構大きいです。いっぱい入る。確かにでかい。これで海とかね、プールとかね。海にも持っていける。日焼け止めそれこそ。確かに濡れても大丈夫です。かわいい。はいはいはい。では続きまして、こちら。 Acrylic merch. いや、このビジュいいんだわ。いいですよね。これめっちゃ可愛いですよね。ねえ。ラジオでも結構話してたよね。そう、この見えますこれ。いけない。いけない。射的なのかな。ね、そう多分射的してるんですよ。 We're so close to greatness. Oh my. 浴衣こだわってるし。 Holy. 可愛いし顔。うん。画面も良いし、ビジュいいし。あ、これヘイローつけてるかな。ちょっとね、Just turn 1 degree to the right, Kisaki, please. ちょっと色が変わってるかな。黄緑っぽい色だから、もしかしたら透けちゃってるかもしれないんですけど、とっても可愛いカラーなので、皆さんぜひゲットしてください。はい。実物はちゃんとしたヘイローの色でございます。はい。じゃあ次まいちゃん。はい、で私は千秋水着アクスタです。どうですか？足。 The X is burning. これ赤羽くん、さっき散々骨格の話してたから。なんでいないんですか？足隙間おじさんがね。足の隙間から改めてちょっと聞いてみたいな。はい、可愛いです。そしてこちらは。 Can you explain why people like pits? I mean, it speaks for itself, does it not? カバンもあってちょっと存在感が。キャリーもあるんだ。ありますね。いいですよ。People will criticize the fact that people like pits and then be like, meanwhile girls will obsess over hands, and apparently that's totally normal. At the end of the day, they're all just body parts. And I think it's weird that
Like, if there's someone you like, I think it's weird to be like, oh my god, I love this person, except for this one part of them, Pits. You know, if you like someone, why would you not like them as a whole? I'm as clueless on Pits as I am to foot fetish. っていうところで。この角度ね、どういうシチュエーションなんだって気になりますよね。 I did the math in Python, and I still get to 217, 175 median. じゃあ次夏みっちゃん。 90th percentile, 362 to 300, 400, 611 to 155. So the system, at first glance, it makes it sound like this. The system looks like it'd be better if you were lucky early, but the way you phrase it makes it seem like the more pulls you do, the better the new system is. Which does kind of sound like it caters towards whales. つけてるのでお好きな景色とね、一緒に撮影ができるっていう感じのグッズになってます。一緒に今年の夏はね、お出かけをしていかがでしょうか。 No, no, あり no. がとうございます。じゃあ高塚くん。はい、僕はですね、アクリルスタンド、さあ次ベースバージョンですね。 If you consult the graph I posted in Discord, 良すぎる。なんかちょっと通販風紹介みたいな。スラッとしたスタイル。 it's just better. 細い。 But yeah, but like the way you said the percentages. Oh, wait. Oh, no, no, no. The more you pull, the worse it gets. Okay, I'm dumb. アクリルペン置きの妃。どうやって置くの？万歳体操してるアクリルペン置き。 Wait, it's going? Oh, it's going from 217 to 175. 362 to 300? あ、そういうこと？ Wait, I'm so confused. なんかキサキが支えてるみたいになるんだ。かわいい。そうですね。頑張れ。なるほど。支えてくれてる。こんな感じで。かわいい。すごい。さっき頑張ってる。かわいい。なんかペンの形状もあって土木作業中みたいだね。丸太こうやって。 So it's basically the same up until 100. そうなん？めっちゃかわいい。めっちゃ頑張 But yeah, I mean, すごく可愛いですね。ペンを置かずとも楽しめちゃうな。はい。いいな。並べるとなんか。 it gives you a bump in luck, but I feel like the whole point is the recruitment points, right? じゃあ行ってみよう。はいよ。まずこちらですね。ミニアクリルスタンド。ケイちゃんでございます。 You know, like, yeah, it gives you a bump in points, but if you get the character at 150 pulls, you're still losing 150 recruitment points. こちらが一つ目です。ミニかわいい。では続いてはこちらの商品ご紹介したいと思います。 Pero Pero Pits. ミナスノバ。気になったやつ。すごい欲しい。はい。欲しいよねこれね。これ絶対もっと欲しくなるポイント紹介してもよろしいでしょうか。向きを変えさせていただきますね。 This is for 2 characters? じゃあまず。まさか？もしかして？あー、わかりにくいかな。今ね、ここがね、ちょっと今赤くライトが点灯したんですよ。どうすれば見えるかな。 It lights up, but you can't even see it. $100, please. よーく見て。できるだけ前で見せたい。ほら。ゆっくり動いてる。 That's pretty cool. What is it, a vape pen? で、まだございます。まだあるんです。ほら、光ったよ。ね、ここね、光りました。ほら。はい。で、 You vape? Hell no, vaping's for losers. まあちょっと背景の都合上 Smoking and vaping is for losers. 端的に言うとここが次は光。 Already Eroa swimsuit art in my timeline. 確かに光りそうな感じしてる。やばい、超かっこいい。 I'll be the judge of that. ルミナスノバって言いながら打ちたい。 Okay, that's just Kazusa. だから光の剣スーパーノバと Satsuki Pits. Very nice. Eroa art. Unrelated, but also very nice. I'm gonna save that one for later, actually. 友達が充電ない時に、あ、俺持ってるよっつって。ルミナスノバだ。クイーンって開けて。これ後ろを見せるとちゃんと
ここに。あそこに、差し込むところがね。ケーブルを差し込むところ。 Nagisa 安 Pits. 心してください。モバイルバッテリーです。 Wait, I'm seeing almost no new artwork of the new characters. And oh my. はい。ということでね、ぜひチェックしてゲットしてみてください。 Okay, I just saw a goated K artwork. Saving that for later. Okay, back to the stream, guys. No gooning on stream. No gooning on stream. はい、ではスライドお願いします。5周年記念全国スタンプラリー第3弾、大阪でのスタンプラリー秋風ふわりもぐもぐドタバタ大阪散歩が I've been spam checking Danbaru. これまでのスタンプラリーと同様デジタルスタンプラリー企画となっていまして、期間中大阪市内の全8カ所にブルーアーカイブが登場します。開催期間は2026年9月11日の金曜日から10月12日の月曜日までです。 Strongest booba of today, Satsuki versus strongest booba in history, Hasumi. Hasumi wins. Hasumi clears. It's not even close. I just wish they gave her swimsuit all to Bush. こちらです。パンデモニアムの5人とハイランダーの3人計8人が Ibuki's horns look longer here. Maybe it's the angle. Aaron Buru's dead. All art is on Twitter now. 90% of the shit on Twitter is AI. I don't even use Twitter, but almost every time someone links art, I see art linked through Twitter, it's like AI. I feel like there's far less like filtering. You know? I think Burus are okay. A lot of them have kind of limited content. So then you have to go to Pixiv. But then Pixiv is also littered with AI and people just never tag their art as AI. And I don't know why. Maybe it's some kind of ego thing. They want to think they're an actual artist. Or maybe because they can't actually draw, so they pretend like they can. Art in general, man, it's messed up. Danbaru is better just because of how Danbaru filtered. There's some limited stuff on Danbaru, but for the most part, they do an okay job, I would say, of filtering out AI. 大阪の名所がね、いいですね。 One fashion trend that I'm not like overly enamored by are like the sort of leg warmer things. It's like pants, but it's like they're like shorts, but reverse shorts. It's only the bottom half. Pixiv allows AI only if tagged. Yeah, and then but like half the people that upload AI to Pixiv don't even tag it. I must have like over 100 accounts on there blocked and reported. I always report them as well. It's so annoying, man. 開催期間が前半と後半に分かれています。前半が2026年9月11日金曜日。If you upload uncensored artwork to Pixiv, you get literally slaughtered. They come and find your family and murder them in front of you, cold blood. But if you upload AI and don't tag it as AI, it's fine. Kill all AI except Arona and Plana. True. And Neurosama maybe. Neurosama gets the pass. Danbaru's process is stupid in my opinion because I've seen fantastic artwork get deleted because the mods didn't approve of it. Actually, that's true as well.
I've seen some great artwork from artists that are known to not use AI. You know, like they already have maybe like 200 pieces of art on Danbaru. And then they'll upload a new piece of art that doesn't get approved, but it says like wasn't approved in 3 days. 10 moderators viewed this. It's like, what? What do you mean? 10 moderators looked at the artwork and didn't approve it? It's so weird. ビッグご当地ラバーホルダーとかアクスタとか、あ、駅名看板風も嬉しいコラボならではでございます。はい、可愛いですね。グッズの販売場所 AI isn't so bad for niche stuff. I mean, it's not exactly black and white. I feel like a lot of, if you're doing in-house AI for solving tasks, I think that's okay. But that's like if you're the one running it off your PC and you're solving a task. Any form of generative AI or any form of AI, even if it does solve tasks, but it's run on like a global scale, you know, big companies scalping GPUs to like make AI farms, I hate all of that. So I think it's safer to just hate all AI, to be honest. AI and TikTok after COVID, those two things have genuinely made the internet unbearable. The internet's so unfun to be on nowadays because of AI and because of how TikTok changed content post-COVID. 7月27日月曜日12時から8月10日月曜日23時59分までとなります。このツアー限定のね特典などもあるそうですので、ぜひぜひチェックしてご参加ください。ブラーカ新幹線に関する詳しい情報はブルーアーカイブ推し旅特設サイトにをご確認ください。また大阪スタンプラリーに関する詳しい This is the guy I mentioned in one of my Xenozone Zero streams. I don't know, is it Shepard? Shepard in Xenozone Zero kind of looks like this guy with blonde hair. 今回は菅野舞ちゃんと桜井春美さん、そして僕たちメンズ3人。すごいね。まさかだよ。大丈夫？配分間違ってない？ I also don't like that you can do more than 2 tags. Yeah, true. I feel like 2 tags is decent though. You know, you can get a lot done with 2 tags. Unless you're searching something really broad. You know, like Blue Archive and then, I don't know, armpits. Blue Archive armpits. You know, unless you're searching something broad like that, I feel like you can kind of just get to the bottom of, you know, because sometimes I search 2 tags and I get like 2 pages of results and it's like, oh. Yeah, I get what you mean. I hope they go bankrupt soon. They had such a solid system for the last 5 years or so, and they just had to ruin it. I'm done supporting this game. After the change to the Spark, I don't give a damn about what they are saying anymore. Cool, man. I'm willing to bet my Gwen Fumo, my Gwen plush, that you are gonna continue playing the game. Sure. Are you returning to ZZZ? I don't know. I won't lie, that was such a dumb 50-50 to lose. It could have been anyone, but why did I have to get a male furry character instead of Suna? Actually so bad. If people want to keep seeing the streams, then I don't mind. I can I'll keep streaming Xenozone Zero, but it low-key has kind of killed all motivation for me to get characters in the game. Because I just know that like that was Suna's rerun, you know? Like when is she gonna get another rerun? And even if she does, there's so many other characters between then that I'm gonna want, you know? I don't know.
What I might do, I'm after messing up my tie. What did I do to this thing? I like turned the bottom of the tie inside out. I think what I might do is maybe finish season 1 of the Zenless Zone Zero story, and then I might actually switch to something like Genshin and do the Fontaine quest. Because I heard the Fontaine quest is supposedly the best story in all of Genshin, and I'm at Inazuma. When I stopped playing, I was at Inazuma. So I might do that. I might switch to like Genshin for a little bit, and then come back to Zenless Zone Zero maybe. I disagree with the AI art idea because I think that modern art and postmodern art is the same as AI art. But I think the supposed modern art is also dumb, like taping a banana to a canvas. That type of art is actually just so bad. And the people that put that kind of art on a pedestal are like the interpretive dancing art, where they just like roll around and paint. I also think that's dumb. You know, it's not a double standard I'm having with AI. I think it's all dumb. I think the worst part about AI art is just that it steals. What it shits out is also bad because there's literally no soul or thought behind it. Only delusional people typing prompts. So it's kind of the same with modern art in that respect, where people rolling around in paint, they just have this delusional idea that it represents something deeper in life. Yeah, but I think the biggest problem with AI art is that it steals from people and, you know, waste of GPU space. Let me buy a GPU at a normal price, please. There's no reason my computer, there's no reason my 5-year-old computer should be worth twice as much now as when I first built it. Reading more about the new gacha system on Blue Archive subreddit, and I'll have to agree that the old system is better despite its flaws. A jacket? I'd love just a plain hoodie with the Chalet logo on it. Even though I'm sure it would cost me like $100 to ship it to me. I feel like something simple like that would actually be kind of cool. If you're not a whale, you don't support the game. I mean, you kind of do. They like Blue Archive would be nothing without the free-to-play players that are in the chat sobbing over all the new characters, you know. But like, yeah, they are getting all their money from like the 5% of whales that play the game. I don't know what the actual percentage is, but you know what I mean. Another FNAF stream? Hell nah. That game was so bad. Maybe I do one for Halloween. Play the next game or something, I don't know. They nerfed Yuka's thighs here. Why would they do that? 11月3日火曜日の5日間の開催です。場所は東京有明にある TOC 有明でございます。Word of mouth is how you get the whales? Exactly. Did I miss any news? Just woke up. Did I miss any news? Oh, buddy. Do they know? こちらは事前抽選制となりまして、日程とお時間を選んでお申し込みをしていただきます。My system is literally double the price because of AI. Even the SSD, I bought an SSD during Christmas for like $100. It's now worth like $300 or something. Or maybe I bought it for $200 and now it's worth $5. It over doubled in price.
振りで受付を開始いたします。各種注意事項をご確認の上。 Same with my GPU. I bought my GPU when prices were bad back in like 2022 or 2023. And they've like it's still even gone. It's gone even more expensive since then. It's so weird. 帰ってきたブルーアカ VR プラスに関する情報を掲載した特設サイトがこの後23時にオープンします。 Hated the new gacha system immediately, but the old Spark system seems better intuitively. But the new one might actually be better mathematically. Exactly. I think the more we find out about the new gacha system, I'm not saying whether it is or is not better, but I feel like the more we find out, the less bad it will seem. Wait, there was a FNAF stream and I missed it? It was like 6 months ago or something. 8 months ago. It's on my YouTube channel, the VOD of it. But it's uploaded as a video. It's not like a live thing. Surprised people still play Genshin. I feel like Genshin isn't that bad. The reason I stopped playing it was because just a lot of old characters I really wanted, and I just knew they were never going to get rerun. And also, I wanted to play more Genshin. That's the one thing I hate about gacha games. You're kind of limited by how much energy you have. With Genshin, it felt like I logged on and I would do 2 domains and all my energy would be gone. I wanted to keep playing. 番組出演者寄せ書きサイン入り T シャツをプレゼントいたします。ぜひ皆さんのご応募お待ちしています。はい、ありがとうございます。さあ、そして PC building stream when? In 10 years when I save up enough. I don't think, like, I recently upgraded my cooler, my CPU cooler. I don't think I'm going to be upgrading anything else about my computer for genuinely the next 5 years. Maybe 3. If somehow my YouTube channel pops off, which by the way, actually I should have mentioned this earlier when we had way more viewers. My recent Blue Archive video did so bad, I actually think I might have gotten like shadow banned or something. So if you haven't seen, I posted a Blue Archive video last week. Sometimes I make bad videos, but like that video, given the fact that it had an interesting intro of me talking about how flat a character was, I thought the video was gonna like do okay. And like, the way I can kind of tell is because if I make a bad video, like bad videos can still get a lot of views, but they get like, the watch time is really bad. You know, like the watch time would be really bad on the video, or like it'll have low engagement. Whereas like the most recent Blue Archive video I uploaded, it got no views compared to other Blue Archive videos, but the engagement was really high. So like it had higher than average watch time, and the people that watched it were engaging with it. So that's how you can kind of tell that YouTube didn't really push it. And it's been the same with my, like, it's been the same kind of with all my videos recently. I've just noticed like quite a dip in the past few weeks. And I've had people reach out to me saying that they're being unsubscribed from my channel and that they, like one guy joined the Discord and he said all the videos from my channel were gone except for like 10 videos. So I don't know what's going on. Play PC building simulator to get experience. Those who know, that is elite ball knowledge. Is this the end of the stream? This might be the end. Guys, do we do dailies or do we just end the stream?
だいたりとかこちらにも出演させていただき I kind of need to pee though, and I feel like if I go to pee, then everyone's gonna leave the stream, which is fair. Your opening ad must have gotten you banned, shadow banned. Even before then, I feel like my Osu videos have been doing bad for a while. But sometimes it's hard to tell, I don't know. If you don't post Osu content regularly, people just don't watch Osu, you know? Because the people that watch Osu are so like hyper fixated on the game that if you're not posting it every day, they just leave. Ratty YouTube. 特殊広域部が3人が歌う楽曲、そしてミオの ASMR よろしくお願いいたします。本日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。 I think age stuff got reset. That would kind of make sense. Because if I turn on restricted mode, literally I have 800 videos. All of them except for like 9 videos disappear when I turn on restricted mode. Which is weird because like my earliest videos are of me playing Minecraft and I didn't even swear in them because I was a kid. So why would they get restricted? Merch Shilling Part 2 just ended. The friend code. I will get the friend code and I will advertise the server. Or not the server, the club. And maybe kick some inactive people. もらいますの続きみたいな感じでやりますので、はい、語りきれないからぜひねそちらをご覧いただきたいのと、あと 2days ありまして、あさっては女子たちで女子会をやりますので、どちらもねご覧いただければと思いますのでよろしくお願いします。はい、ということでブルーアーカイブ 5.5 周年生放送、これが本当の55ですはここまでとなります。5.5 周年お祝いいただきましてありがとうございました。本日お届けした3番組楽しんでいただけましたでしょうか。見逃してしまった番組がある先生はね、ぜひアーカイブでご覧いただければと思います。Man, we peaked at 130 viewers. That is crazy. YouTube のチャンネル登録、公式 X のフォローをよろしくお願いします。ではまた次回の生放送でお会いしましょう。それではバイバイ。ありがとうございました。バイバイ。先生、生放送ご視聴ありがとうございました。あ、アロナ先輩ですか？アロナ先輩は生放送前にかき氷の食べ放題パーティーを予想していたのですが、期待が大きすぎたようで外れてしまったことに対して強い喪失感を抱いているようです。Toho? Did she just say Toho? 反動が辛いです。アロナ先輩、こんなことなら夢や希望なんて持たなければよかったんです。そんなにですか。Toho collab confirmed? That would actually be so アロナ fire. 先輩が落ち込んでいます。本当ですか？先生がご馳走してくれるんですか？よかったですね。 Arona low-key might be best girl. 予想は外れたけど結果的に正解でした。やったーそれでは生放送はこれくらいにしてかき氷パーティーを始めましょう。ではでは先生お疲れ様でした。 Arona is actually so great. And when you think about it, she's the first one in the story that saves us. Remember when, I can't remember what happened in volume 3 when there was the explosion or something happened? And she was like, Sensei, wake up. You know? People forget that. People sleep on Arona. She might actually be the best girl. Let me see here.
Boom. Okay, anyone left in the stream? If you are on EU and you would like to join a club, here is the club. Let me kick some people. See, I'm kind of torn, right? Do I kick people like this? Recent login 9 days ago, but they haven't been in the club for like 200 days. Okay, this guy hasn't been on in 100 days, so... Gomen. New account hasn't been on in 2 months. Gomen. Can I join? If you're on EU, you can join. Anyone can join as long as you're on EU global servers. New account hasn't been on in over a month. Comment. Yeah, screw it. This guy, last visit over a year, like basically a year ago. Hasn't been on in 41 days. Kick. See, it depends. If it's a new account, I'll kick them if they haven't been on in like a week or in like a month. Because you can just tell they're never going to play the game again. But if it's a max level person, I feel like I normally give them a little more time. This person has a Satsuki profile picture, so they might come back when they see swimsuit Satsuki. Level 55 hasn't been on. Already in a club. But I'd appreciate the friend code. Look at this guy. My info. Player info. Oh, there we go. BFVAMYAJ. That's the friend code. Bond 50 Yuka. Yes, sir. And as of yesterday, Bond 50 Hina. I was gonna wait until the anniversary, the 2-year anniversary of when I got Hina, dress Hina, to make a video on it, but she kept appearing in my cafe, so like I just had to get her relationship 50 yesterday. But I'll still make a video when I get to the 2-year anniversary. I think I got her sometime around like the middle or start of August when she first came out. Assistant. I haven't updated my assistants. Okay. How soon do we have to wait to see if people join? What if I back out and rejoin again? Can I add people if they're on different regions? No. L. Ooh, let me turn on. Yeah, see, look, Hina just keeps appearing in my cafe. I'm currently working on getting Rio Battlesuit and Swimsuit Mika to relationship 50. Cube versus Velocity boxing match to win over Yuka? What? Look at this. Look at that. Only thing that would make this better is if they removed her boots.
telescope. What was the FC? I missed it. I had it on screen for like 3 minutes. Where is it? Player info? BFVAMYAJ. Because you have interactable furniture. I have interactable furniture for a lot of characters, but they never show up. For Hina, for some reason, always is just like it's almost daily she's in there. Can't keep Hina off my dick. You ladder pog? When are you making a BA tier list? I'm gonna wait until I like finish the game. I thought about it, but like there's so many characters that like have just grown on me as I got to learn more about them. So if I made a tier list now, it'd be completely different in like 6 months from now. Bro gifted telescope like it's reaction. What do you mean? How else am I supposed to gift the telescope? Lip gloss. And then I usually invite, I'm trying to get everyone to 19 or 20. I'm actually getting pretty close. I don't have a whole lot of characters left to get to relationship 20. Iroa next. In honor. Base Harry doesn't have any furniture, so I'm missing a lot of EXP. You can compare your old tier list. Maybe I do a stream. Because if I did a tier list video, that would genuinely be it would be like an hour long and it would take me so long to edit. I need to figure, I don't know how I could physically possibly make my Blue Archive videos quicker. In a perfect world, I would do 4 YouTube videos a week where 2 of them would be Blue Archive, but I just can't. Blue Archive takes so long to edit because there's just so much talking and so many little cuts that I need to do. It'd have to be a tier list with different categories. Yeah, I guess. You know what? That's true because I've actually thought that like Yuka gives me wife vibes. Whereas Hina gives me girlfriend vibes. You know? There is just so many tier list ideas. I would love to be able to finish the Blue Archive story so that I could just start shitposting Blue Archive. You know? Like once I finish the story, I'm gonna keep making Blue Archive videos. I think the first thing I'll do is maybe relationships and then event stories, and then I would just like shitpost. This is so loud, oh my god. Keep turn this down a little bit. Who do we got here? Miyu? Yes, sir. Are you gonna do the events before Volume F? No. I skip events. When events happen, I never read them. And it's because I know eventually I will read them for a video. And also, I don't want to burn myself out, you know? Like, I already play this game every day. And when there's raids, I wouldn't say I necessarily try hard. But, like, sometimes I do, you know? And then I'm making videos and I spend days editing the video.
So I don't want to get burnt out of the game. So whenever there's events, I usually just like skip through the stories to get the pyros. But I'll do the main story first. I know there's a lot of events that happen during the main story, like the one where Hifumi steals the tank. But I think if I did those, it would slow down how long it takes us to do the main story, you know? Like I think at the rate I'm going, if they stop making stories, I think at the rate I'm going, it would genuinely take me to 2028 to like finish everything. So yeah, I don't know. I need to figure something out. I need to figure out a way of getting more Blue Archive videos out. I need to get more Blue Archive videos out without only doing Blue Archive, because I don't want to be a Blue Archive only channel. If you did a waifu tier list, you'd be executed unless everyone was at the top. Yeah. I already thought about that too. The intro of the video would literally have every tier marked out as S. And then I'd be like, okay guys, obviously I can't make everyone S. I'd have to clarify that. Even when I did that little grid trend that was going around, people were like, no way you put Hoshino in overrated. You're not a true sensei. Like there is some actual degenerate Blue Archive fans. You know? And I'm not wrong. Like, Hoshino is the type... Okay, with that grid trend, right? Let me full screen for this. Even though I don't have full screen chat pulled up. When it comes to Blue Archive, you have, like, dedicated Blue Archive people. And then you have the general Blue Archive, you know, internet existence. In the grand scheme of the general Blue Archive existence on the internet, Hoshino is overrated. I've seen people with a Hoshino profile picture that don't even know who Hoshino is. Like you would see people that call Blue Archive a PDF game have a Hoshino profile picture and not know where it's from. And everyone's like, "Oh my god, I love her character. She's so relatable." Okay, have you played Blue Archive? No. So, you know, if we're talking about like the die-hard, you know, I play Blue Archive every day and I sometimes try hard raids, then I actually wouldn't say Hoshino's overrated. I would say like Kisaki and Mio are overrated. I actually think all of the characters that would be overrated, like Hina, Hoshino, Azusa, Hifumi, like they're like the entry-level tourist characters. They are all incredibly overrated in the grand scheme of Blue Archive. But when you go looking at the people that actually play the game, I would say there's a relatively even split of like who likes what character, with the bias leaning towards whatever the new character is. That is my take. And I don't think Hoshino's a great character, you know? I've hated on her in the videos as a joke because I had to spark her one time and she's a gold digger, but like she's a great character. I don't know. There's just some people in the Blue Archive fandom that are just kind of insufferable, to say the least. Oshina, Hina, Mika, and Kei are overrated. See, Kei is overrated for like the diehard players. But I feel like Kei, nobody outside of, like nobody in the grand scheme of Blue Archive on the internet knows who Kei is. But I would say, yeah, Hina, Mika, Hoshino are for sure. They changed the old pity system. We have people still coming into the stream just realizing that they changed the pity. Okay, what next?
Ooh, actually, while I have you guys here, someone give me a good team for tactical challenge because I have not broken the top 100. I've stopped trying with tactical challenge. Fair take is kind of true. The main three, Hoshina Hino, don't even break top 40. It's the tank season. This is my roster. I've tried putting Miyako in, and I don't have Amy built. And they don't seem to work. I think not having Risa is kind of screwing me over a little bit. You're 98 240. I literally just opened my cafe like 2 minutes ago. Just skip, bro. It's mostly RNG. I actually hard agree. Hey, listen. Mika is absolutely not a PvP unit. Look at that dub. We take those. Sub Mika for Amy. I don't have her built though. I wish they added a search feature to this as well. Amy, Tsubaki, Yuka, Swimsuit Hanako, Hibiki, Dress Michiru. What am I missing? These books, these bad boys, Grand Assault. I should have enough of those. I forget how many I needed. Rip. Okay, I need 4 of these. I probably don't even need, to be honest, to upgrade all her skills, right? Increases recovery boost. Increases crowd control resistance. Good evening, KubeShark. Glad I could join your stream after the JP live stream. I don't like this new pity system that they're implementing. Join the queue. I keep saying it, but I actually really don't think it would be that bad. I think it'll eventually, I think the more we learn about it, the better it'll actually be. Whether it'll be better than the old system or not, I don't know. But I don't think it'll be as bad as it seems. I need 19 of these. I'm surprised we're still holding like 60 concurrent viewers, even though the stream ended. Soak it in, fellas, because I probably won't do another Blue Archive stream for a while. I might, I'll definitely do it again in the future though. If you guys enjoyed it, I'll stream the 6th anniversary. Okay, let's just try with this. Let's see if this is any better. I don't think, oh, it timed out. I think if I fight people with Shiroko and Hibiki, I should win. If they have Risa and Michiru, then we're kind of screwed. I think this was the team I was going to fight, actually. And he only has a 2-star Shiroko. There we go. What's your community called? I don't know. When I was a kid, I used to call my subscribers the Cubers. But I think that's kind of cringe, so I don't call anyone anything.
I don't know. You guys are your own people. Someone suggested one time cubies. Cubies sounded kind of cute, but it's kind of cringe. I don't know. Look at this. Hey, you're telling me all I had to do was take Mika out. Now all of a sudden I'm going to get to rank 1? That's kind of messed up, man. You know what? Maybe I will upgrade Amy a little bit more then. Let's do 3. Yeah, sure. Why not? Wait, you know what? We might as well max the skill. We might as well max the skill. I need 15 of these. And I need... I think it was 15 of the yellow ones. Oh, 15 of the pink ones. Ooh, do I have that? I don't think I'm gonna have that. Oh, I do. Neat. Using all Millennium books. It's fine. It's fine. Wow. All I had to do was swap out Mika for Amy, and now this is literally just so easy. That's actually pretty messed up. Just in PvP. I don't think, yeah, this is my first time ever using her in any form. How'd you come up with KubeShark? Actually, I'm going to explain this in my next video. My 10K video, which should hopefully be out tomorrow. But it basically, I low-key like stole it from someone else. Well, actually, that's not true. It's a combination of someone else's name at the time that I thought was cool and I don't know, just like other stuff. Yeah, screw it. I'm not explaining. You have to watch the video. Screw you. I can already anticipate, like, given especially how bad my most recent Blue Archive video did, like, I can already tell that, like, this video being just 40 minutes of me talking is gonna do so bad. But I think it's gonna be okay. It's gonna be like a nice video. Sometimes I make videos that I know are gonna do really bad, but they just feel nice for me to make. Screw it. I'm just gonna use all my AP on this. Exchange. KubeShark girl, just like Helen. Will you explain your profile too? I'll explain. I won't. I don't in the video, but I will now. It's just a cool picture I saw. That's it. During COVID, I wasn't really making videos. I took a break from making videos for a while. And during COVID, I was using a different username that I thought was cool, called Kid Stoic. And how I got that name was because for a while I was like, what if I was a DJ? You know, what if I started DJing as a job? And me and a friend were like brainstorming DJ names, and Kid Stoic came up. So I was like looking for a profile picture to just match with Kid Stoic. And the whole idea of stoicism came up. So I think how I came across that was like, I just came across that statue. You see that when you think about like stoicism and whatnot, you just see those statues. So there was that statue. I also really liked, the vaporwave aesthetic. So I think I just searched up like vaporwave whatever, and I found the profile picture. And it was a good few years ago, so I don't think it's AI. Like, it was before AI was a thing. It's just like the head of the statue of David with pink and blue vaporwave kind of aesthetic. That was it. I've never actually had like a proper profile picture.
Maybe someday. I don't want to change it because I feel like I'd be weirdly suspicious, like, or not suspicious, superstitious if I change my profile picture that it would just kill my channel. People would stop recognizing me. Not that it's even that like recognizable of a profile picture anyway. But yeah, that's where my profile picture comes from. Just yoinked it off Google Images. I hope YouTube stops shadow banning your BA vids. I think all of them are. I don't know. It's hard to tell because sometimes I just make bad videos. You know, like it happens. You can't always be like getting your peak views. But it's just weird that Blue Archive in particular for like the past year now has been very like consistent with getting pretty much between 1.5k and like 3k. For it to then struggle to get 1k out of nowhere seemed kind of weird. DJ stream soon. I completely forgot how to DJ. All the stuff I learned, I just completely forgot. Is that everything? Did I do everything? I think so. Could do final restriction. I feel like I already got as far as I could. I don't particularly like Tiffereth. Plus none of the rewards are really worth. I usually go as far as like the gift box, which I think I already got. Yeah, you get the gift box for 49. So I don't really do any more. Konoka form. This event in BA has the same VA as JP Bell and ZZZ. That's cool. Kind of reminds me of the low tier god meme with the dove. Why is your lobby, real lobby, not live 2D? This is why. I'm bored. I'm so bored. Is that an Amelia reference? I get them all recommended to me. I just haven't caught up with the latest episodes and I like to watch them in batches. Fair. I don't have enough investment for T-Yuka, so I can't do above 90, which sucks. No one isn't doing that bad. Well, where do I check? Oh, I can't check. I can't check because it's showing me my most recent live stream. But like, oh wow, holy voice crack. Normally at this point, my Blue Archive videos have like 1.5k or like they're getting close to 2k. So this one like only got to 1k this morning after a week of being uploaded. I'm not trying to complain about the views. It's just, you know, like I don't mind if my videos do bad. It's just for it to do bad out of nowhere when the video wasn't actually that bad. I'm worried that like YouTube is, you know, suppressing me. You know what I mean? Because they be doing that. They be doing that. Purple gift box is random. Yeah, but it's still nice to have. I still like having them. Konoka's voice actor also voices Kikuri, the drunk guitarist in Pochi the Rock. Based. Okay, I think that's it. I'm not gonna bother with Tiffereth. I wouldn't say I struggled to get 49, like it was relatively comfortable. But I feel like if I go any higher, it will be a struggle. And I know the general idea, like you're supposed to send Aoba to the left and whatnot.
But like beyond that, I do not care to min-max and try hard. I'm happy with my 49. Is it possible it was a view dip due to algo pushing some new trend? I don't know. Because it's other videos as well. Like the Blue Archive video I did before that did pretty bad. Or not the Blue Archive, the Osu video I did before that did pretty bad as well. But then again, that was like an hour long. I've had some people say it's because I'm live streaming. Because ever since I started live streaming. I don't know how that works though. I don't know how YouTube works with that kind of stuff. The best girl right here was in front of us this whole time. Isn't that crazy, guys? The way YouTube feed is structured now though is like really bad. Because at the top, it's like recommended. So it gives you a recommended in your subscription feed. Which is so weird. I don't get it. Or maybe because, I don't know, if people are watching the live stream, it could be messing with the way it interprets how long people watch my videos for. I don't know. The algorithm is actually so annoying. And I don't get it. And I don't care to min-max it. And I got recommended by your recent video yesterday? Yeah, see, like, that's weird. I'm also catching up with the episodes for Blue Archive as I only discovered you somewhat recently. Neat. Thank you. What are y'all thoughts on the new gacha system? Reading the most negative Steam reviews, the most recent negative. Are they already review bombing the game? That's so cringe, man. Jesus. They're going from a Spark system to a 50-50 in a game that's that is mostly about limiteds. What a horrible idea. Nerf the gacha system, do not play this game. For the love of all things cute and funny, don't add the damn 50-50 system. Man. I get that you need to make some bit of noise if you want them to like fix or change something. But like, holy, sometimes the Blue Archive community can be so insufferable. Holy Christ. Like, there's actually, like, there are so many people in the Blue Archive community that are just so unfun to be around. Low-key, it's crazy. And they're like, they're always the type of people to like say that it's, oh, I'm doing it for the love of the game, you know, I don't want the game to EOS. But like, they're so extreme to the point where it like actually drives people away from the game. And then they say, oh my god, gatekeepers, gatekeeping. I feel like there's good and bad ways to gatekeep. You know what I mean? Not all gatekeeping is equal. Oh, he's a streamer now? Dump the video recommendations. I never installed adblock since I respect all content creators. You can install adblock for my videos, to be honest, if you want. Like, I already make crumbs off these videos. I do not mind if you want to install an adblock so you don't have to watch 18
5-hour unskippable ads just to watch a 10-minute Blue Archive video. I watch your new videos fully, but I also like rewatching your opening skits and that only, so maybe I'm part of the problem. I doubt that's the problem. A handful of people like watching my videos in a certain way, I don't think is gonna have that big of an effect on how my videos get recommended. I'm a sucker with premium. I mean, if you have the money and you spend a lot of time watching content on YouTube, like I can see premium kind of being worth it. I personally would never buy premium, and it's more so because I just don't want to support YouTube. As someone that makes videos and has half their revenue taken by YouTube, you know, I'm already doing my part to support YouTube. I'm already doing more than enough for them. I mean, this outrage is expected whenever gacha system is nerfed. I don't know if it's not. It doesn't sound like a hard nerf though. It just sounds like it was changed. It doesn't exactly sound like it's a straight up downgrade. And the reason, like, people are being like, oh no, it's Hoyo all over again. Like, limited characters in this game rerun like twice a year. Like, we get so many reruns. I'm not trying to justify it, but like, I just don't think it's as bad as people are making it out to seem. I don't know. What are the requirements for gaining membership? Like YouTube membership? I think you get it automatically when you become a partner. The reason I haven't made a YouTube membership is because YouTube takes like 30%. The whole point, I've said this in a video before, the whole point with YouTube memberships is that someone watching my videos is like, oh, I like KubeShark, I want to support him directly. So they go to memberships to essentially, you know, support me directly. And then YouTube takes a quarter of the revenue, almost a third of the revenue. That's not supporting me directly. That's both of us being robbed by YouTube. If I ever do make something, it would probably be a Patreon or a Ko-Fi. But even then, I don't know if I want to do that because I don't have anything extra to give you guys, and I would feel bad if people are giving me money. You know? If I ever have the opportunity to make more videos, instead of like, I would just make the videos free on YouTube. There's no reason you should have to pay to get extra content from me. You know? And I always kind of think that, like, I guess if people want to support me, they can subscribe on Twitch. But then again, like, there might be people that only watch my YouTube videos and want to support me, and they don't really want to, you know, they don't want to, like, subscribe on Twitch if they're not going to be watching streams. But yeah, if I had the ability to make extra videos for a Patreon, I would literally just upload them to YouTube for free. If people want to support me, they can support me. Like, there shouldn't be an incentive, a money incentive or a content incentive. I don't know. Merch store, maybe? I don't know if I'd ever do merch either, to be honest. I don't know if I would ever do anything. I am happy to just keep making videos. That's all I'm here for. Making videos. And it kind of sucks. I really want this to be my job. And you can't, you can have YouTube as a job without some kind of external support or system. But yeah, I don't know. You can maybe do polls and support sites for what video topic / game people want. Well, I'm down. One time, someone in the YouTube video or in the YouTube comments gave me money to play a game, and I did that.
Little Witch no better. So like, I guess if someone really wanted to do that, but like also if the game is free or if the game is cheap enough, I'm happy to again just buy it. You know, I don't know. We'll see. I think Ko-fi. How do you pronounce that? I've never heard anyone pronounce it. I've heard some people say coffee. Ko-fi. I think they only take like 5% Kufi. They only take 5% of your revenue. So if I was gonna make something, Ko-fi. If I was gonna make something, it would maybe be a Ko-fi. Plus, I think you can just do like one-time donations. You know what I mean? Like, you don't have to subscribe and support me monthly, which I feel like you have to do with Patreon. Then again, and this is before I end the stream, this is a little bit of a inside scoop. I'm maybe gonna do 5% is optional. There's a setting to get 100%. Oh damn! If that, I mean, honestly, if that's the case, I would actually give them 5%. That is the type of business model I would like to support, and I would give them 5%. Absolutely, that's cool, man. You know, if that's actually true, then yeah, I wouldn't even consider Patreon. I would just do Ko-fi. I think if you get enough demand for it, opening a membership wouldn't be too bad, even if YouTube eats it. Yeah, see, that's the problem. Like, YouTube memberships is so easy. Like, it's already there. It's on the YouTube video, you know? Like, a lot of people have been moving to Ko-fi, but YouTube memberships is just so much more convenient for people. But like I'm happy, like, if me having a Ko-fi instead of YouTube memberships discourages some people from wanting to support me, that's a-okay. Like, I'm okay to not get that money if it means that YouTube also doesn't get the money. I do not care. I'm petty as fuck. YouTube is ass. Maybe that's why they're shadow banning me, because I constantly say how dog shit of a website they are. If it means YouTube doesn't get the money, that's fine. That is fine by me. When's the streamer? Did I miss it? Unfortunately, you missed it. This is the stream, and it's about to end. Open an OnlyFans. You can maybe do polls. Account EOS. I should really start saving my videos to hard drives, because that could actually happen someday. My whole channel could go disappearing, and like, because YouTube support is so bad and I don't have a Twitter account and I'm not a big YouTuber, I won't be able to get support or help if that ever happens. So, okay, yeah, maybe I should start backdating my videos. Maybe I should buy a hard drive just for storing old videos, and then start a Ko-fi so that if it ever does happen, you know. If I do make a Ko-fi though, like, it'll be in the description. I'm not gonna mention it. I'm not gonna be like, hey guys, every video. Cause I used to, like, I mean, every YouTuber is always like, oh guys, remember to like and subscribe. But like, since I came back to making videos a few years ago, like 3 years ago, I've made a note not to do that, because there's enough advertisements in the world. You don't need another YouTuber telling you to like and subscribe. If you like the video, you will, you know? So it'd be the same with the Ko-fi. If I ever make one, it'll just silently go in the description. I might mention it once, but yeah, it's just going to be in the description. And I will make sure to let everyone know, if it does happen, that there are no rewards. If you want to support it, it'll be there, but like, I can't promise anything extra. You might get a shout out at the end of the video, maybe. But like, that's about it. I don't know. Get a NAS.
I would love to make a second PC setup. I already have a bunch of old parts from my old computer. So all I would need is like just some cheap graphics card. cheap graphics card and cheap RAM. Yeah, we all know how cheap that is. And then I would basically have a second computer. So then I would just buy maybe a bunch of hard drives and just use it to store videos, old videos. Because I have 800 videos on this channel. Like that is a lot to lose if my channel ever does get shut down. What is your current PC setup? I have a Ryzen 9 5900X CPU. I have a 3080 Ti graphics card. And I have... I actually don't know. I think 64 gigabytes of 3600 megahertz RAM. I definitely have at least 32. I might have 64. And then I have like 9 terabytes of storage. Which, like, given my camera file sizes are huge, man. You'd be crazy how quickly my camera eats that up. You build a DDR4 Gen motherboard PC for cheaper parts. Oh yeah, like my current system is DDR4. There's no way I'd do DDR5. I already have a CPU, a power supply, and like fans and stuff. I would just need a motherboard, a graphics card, and storage and RAM. But I'm sure I could get, like, I wouldn't even use the PC for anything other than just maybe like storing old videos. So I'm sure I could get like 8 gigabytes of RAM for cheap. How many monitors do you have? Currently I'm using 2, but for a while I was using 3, but it was lagging my PC. Make the case out of cardboard. I feel like an open case is like, it wouldn't even be that bad. It's not hot enough in Ireland for open cases to actually get overheated. DDR5 only matters if you do really heavy creative stuff or you're giga gamer sweat. I mean, I kind of do. I use Premiere Pro and that shit. I use Premiere Pro and Photoshop and that eats my RAM. Okay. That's it. I feel like I'm gonna end up here for all day just talking, which is like actually a lot of fun. I've really enjoyed the stream, but I need to eat. Storage price is mind-blowing. True, but I feel like you can still get cheap hard drives. You just, you know, SSDs are stupid expensive, but you can still get cheap hard drives. And if all I'm using it for is to store, then I don't mind using hard drives, even if they're slow. Or just talking streams. I'd maybe be down to do that. But I probably wouldn't upload the VODs after. I'm kind of particular with how my channel is run. Which is why I haven't done very many YouTube streams so far. Is because, like... Yeah, I don't want to start shit posting a bunch of streams onto my YouTube channel. But if they're like official, like, oh, Xenozone Zero series or Blue Archive live streams, then I don't mind. Okay. That's it. Thank you guys for watching. Hopefully you enjoyed. I am definitely down to do this again next time. Next time is a Blue Archive stream for the 6th anniversary. Otherwise, next video is tomorrow, maybe. But yeah, thanks for watching. See you guys next time.